tí mùi cái là chi pu nó cái là mùi mùi cái kẹo ta chi pu cái hào bị ong lấy vì thằng stomach cramp mà nó stomach cramp bởi cái spasm mình này ta dùng chi pu được chọc được là mù sạch đông được với nhỉ spasm nó tụi lấy dùng nhầm ấy ai tí cho có bị thôi tụi lấy pua sạch đông vì lần là mù lơ được có bia mà cả trả thử ở dùng chi pu này rồi có bị thôi ca hù cầm lăng viết để xa tại dùng nhầm chạy pê rồi cái nhầm là bò để rừng lăng pê rồi cái ấy mối nữa để thưa ở dưỡng miền bành hạt đài nó có mùi đài bà mà hay có miền bành hạt ở mấy thế nhà mưa mới chụp nâng hay đôi giang tìm mùi nó cứ chư pù nó chư pù kì thò mà ra để sao dương nhằm trả ở nên á chuyện ấy chư nó mình trăm cái thế chuyện đấy đòi xa thì chư pù mùi tiết lắm không tìm mùi để chúng ta chư pù nó á bà cái ta ác đòi xa cả stomach cramp nó spa giấm nó cứ thế chuyện ấy dương nhằm tức cực cron nó qua chiết tức sụt bị ăn nhầm tức nó có thừa ở dưỡng ở sụt phù đài cái hào tạo đôi chè là mua sạch đông phù dưỡng nó là người có cái trạng phù dưỡng nó rồi mùi tiết cứ đời xa tại dưỡng nhầm tới vì bằng cách cho chân phê hộp hạ khá bằng cách cho chân phê để mình chết sponsor thô để dưỡng spay cắt off spay ấy tâm bằng tâm ấy nó thừa ở dưỡng cho phù đài rồi có cô Nga để dùng cả trẻ dũng nó vì thật tên tại vì cái hào tạo colic rồi có vì hào tạo vì ông đây hào tạo cream stomach cream spasm nó có ai đai nó chi pu mui tao nó được chim chim đi pa nó tại chi pu cái này cái điên cái chi pu đai chi phải cái điên nó ខ្ញុំចង់ចេះសួរបងប្អូនថាក្តៀននឹងគេថាចឹងបត់ជើងធំមួយរាល់ថ្ងៃឬក៏ពីរបីថ្ងៃម្ដងតែយើងពីរបីថ្ងៃបត់ជើងម្ដងចឹងឈឺពោះហើយឈឺពោះជាពិសេសអ្នកដែលក្តៀនពាក្យយ៉ាងតាមការពិសោធន៍របស់ខ្ញុំខាងឆ្វេងហ្មងបើយើងយកដៃស្កត់ខាងឆ្វេងគឺអាកន្លែងនឹងពវៀនយើងវាបត់ហ្នឹងវាកោងកន្លែងនឹងកាំងកន្លែងនឹងរកកន្លែងនេះទៅលើមុខយើងយើងអត់ហូបបន្លែបន្លែផ្លែឈើច្រើនណាឬក៏ញ៉ាំទឹកច្រើនទៅក្តៀនដល់អញ្ចឹងទៅវាទៀនការឆ្វេងច្រើនតែចុចទៅឈឺប៉ះទៅឈឺមានតែក្តៀនដែរបើយើងអត់បត់ជើងពីរបីថ្ងៃណាហ្នឹងក៏ក្តៀនដែរហ្នឹងគឺក៏ឈឺពោះដែរបើហើយឈឺពោះតែក្តៀនហ្នឹងក៏ត្រូវដូចថាពួកវាក្តៀនមកលើមុខច្រើនពេកហ៎វាធ្វើឲ្យយើងដូចល្មួលសាច់ដុំកាត់សាច់ដុំហ្នឹងហ្នឹងពោះវាយើងណាហើយជាពិសេសខ្យល់ហ្មងវាចេះច្រាលឡើងលើមានខ្យល់មានដូចហៅពោះណាបើយើងផោមទៅដូចធូរណាអាហ្នឹងគឺថាដោយសារតែយើងក្តៀនដែរណាអាហ្នឹងគឺថាមានអាហ្នឹងក៏ជួយមួយដែរហ្នឹងគេប្រាប់រោគសញ្ញាតិចតិចឲ្យបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍តែដល់ពេលណាឈឺខ្លាំងមានចឹងខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំជម្រាបបងប្អូនច្រើនណាអំពីទី1ក្ពះហ្នឹងណាតែឈឺពោះហ្នឹងឥឡូវតើក្តៀនក៏ឈឺតែសារតែពវៀនយើងវាលាមកយើងក្តៀនដល់នឹងយូរថ្ងៃពេកព្រោះយើងឈឺតែយូរពេកតែក៏ក្តៀនអត់ចេញទៅយូរថ្ងៃពេកក៏មិនទីពេកគេលៀងចោលណា gastric lava គេលៀងមកមិនលៀងមិនចេញទេជួននេះគេវះហ្នឹងណាតែក្តៀនធ្វើអីមិនចេញគេវះយើងដែរហ្នឹងណាមកយើងត្រូវញ៉ាំបន្លែផ្លែឈើបើពវៀនយើងពីក្មេងយើងខ្ជិលមកវាខ្លះពីក្មេងមិនសូវញ៉ាំបន្លែទេនៅពវៀននៅខ្លាំងដូចឡានយើងនៅខ្លាំងហ្នឹងណាញ៉ាំមិនសូវញ៉ាំទេដល់ចាស់ទៅពវៀនវាត្រង់ខ្សោយខ្សោយមានន័យថាដូចសាច់ដុំអញ្ចឹងមានន័យថាអញ្ចឹងសាច់ដុំយើងបើយើងខំធ្វើការរាល់ថ្ងៃដល់ចាស់ទៅសាច់ដុំវាខ្លាំងយើងឈរមើងមកយើងគួយងើបឡើងយ៉ាងស្រួលខ្លះងើបឡើងមិនចង់ឡាប់អត់រួចទេតោះគេគ្រាឡើងខ្លះទៀតគេថាដើរក៏អត់បានយូរទេដើរអត់បានទេដើរតោះបន្តិចទៀតទៅឈឺចោតឬក៏អត់ទេរុញបូកជាមួយនឹងទម្ងន់យើងធ្ងន់ជាងធម្មតាទៀតពិបាកតែម្ដងអាហ្នឹងបញ្ហាចឹងបងខ្ញុំចេះបង្រៀនអំពី BMI Body Mass Index មានតែរង្វាស់រង្វាស់ទម្ងន់របស់យើងយើងធ្ងន់លើសពីទម្ងន់យើងត្រូវតែលៃល្អពីក្មេងទៅតែចាន់តិចក្នុងតែ40 supply ខ្ញុំឃើញខ្លះតែ30 supply គឺមានបញ្ហាបរិយជគុំលលាកសឹកឃើញទេតែ plot អីដើរអី plot មិនស្រួលត្រោះគេចជើងភ្លាមត្រោះខ្វាច់ជគុំភ្លាម plot តែសាយភ្លាមឬក៏ជួនអីក៏ងើបឈរមិនប្រយ័ត្នហ្នឹងគឺចប់បណ្ដោលហែកសាច់ដុំឬក៏លហែកអត់អាសាច់គេហៅសាច់អីមើលអាសាច់ tendon គេហៅអីនោះតែសាយណាអានឹងដោយសារទម្ងន់វាលើសឡានបែកបិទដូចមនុស្សយ៉ាងចាំឡប់បងប្អូនត្រូវគិតថាយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នអានឹងមួយដែរណាអានឹងយើងគិតថាសុខភាពយើងសំខាន់យ៉ាងយើងត្រូវការថែរក្សាប្រវត្តិរមល់ទម្ងន់ដែលខ្ញុំចង់បង្រៀនបងប្អូន BMI BMI មានតែទម្ងន់របស់អារវល់រមល់ទម្ងន់របស់យើងហើយវាស់ក្បាលពោះយើងតែក្បាលពោះយើងធំជាងធម្មតាខ្ញុំនិយាយដដែលបងប្អូនចាំឯងជួនអីវាភ្លេចទៅចាំមកវិញណាមកអរគុណក្តាមកាច់ដៃអូននឹងចាំតិចតិចខ្ញុំបញ្ជូនឬមួយក៏យើងគេថាលើសទម្ងន់មិនថាក្បាលពោះនារីតែលើសពី80សង់ទីម៉ែត្រមិនជាល្អទេបរោះលើសពី90មិនល្អទេធ្វើឲ្យបានក្រោមហ្នឹងសំខាន់ណាស់
lớp chỗ con nó chư pu chư pu nề rí đâu vậy nề rí chư pu cứ đáp bằng nhà chư pu như thế nề rí cứ đáp chư pu đời xá quát môn một mao đâu có chư pu hà nó chấm chấm điệp tròn tròn món á chấm tròn một thịt bọn nhầm gì cái này đi mà cái này chư pu nó cứ đáp đời xá tài quát đó chư pu đời xá tài quát môn mao đâu anh nó còn miễn bằng nhà đấy bằng phố nữa anh nó cứ đáp bằng phố trong phòng bây giờ cái này nữa đấy bên tai sư phụ mà tên nề rí youtube có đăng rồi quát mỏng tao môn mao đâu có chư pu chư pu nó nhưng chú đồng năng mới tiếp một cái máy khen tập tạm biệt một đó kia đắng ấy đó chú bố thắng kia chú bố không phải kháng bố dừng nó nó trọng sạch những nó và chú bố nó dừng đằng tìm mùi cứ thả nhưng chúng chú biết mình dây biệt trong trong mình thấy anh đánh thôi tìm mùi cái thật chất dưỡng đi thả mua màu mỏ đôi chứ mình thoa mặt lá này chắc mà dân cô ở bộ mặt lá ấy bóng bố lấy trật đăng chật là một khía thamay mình toàn vô làm bí rốt sinh nhà rồi bó chú bố môn mỏ đấu tế cả trong ắt xuôi chặt ắt xây mua mau ấy nâng ắt sắm chặt ắt xuôi khuôn á bị bạ chặt từ thực ca mình cắt để sang trắng nó anh cứ chỉ hướng thò mặt ra tê để sang tai môn mà lâu o môn được bọn đi phải pro nâng à nâng mùi cả mút mút swing nữa tai không cắt lấy mùi tiết cái ta anh ấy không gì hết sốt sốt đan rồi bỏ người rí cái ta tai tai bắt cái chữ ấy là để ta bị như thế vì nâng cái hormone môn bị phải pro nữa nè nâng à nâng mùi hay về là môn mà đầu nâng cứ được mau đầu nữa nè bị cái thằng óc cả lăng thật hay à, cái thằng mua màu phó óc cả lăng thật hay phó, cái thằng kinh dị anh thích khăng, khăng dị thích khăng, ắt máy chết đấy, nó đang đài, rồi một tiết cái thằng lùm bạ chết, bạ chết chết mỏ, đòi cái miếng mù hai đại đài, lấy sao tại hormone tranh thế, nuôi dưỡng, tôi ta để hạ hormone, lấy chồng chồng biết lấy sao tại chết kim ý trong cuộc bàn hiện đại, lấy chồng chồng riêng ông pi thì mỹ buôn là thưa anh sáu chất đấy một bom bồn trong đăng tiếc nhưng chuẩn bị làm thì sai nhưng mình chuẩn bị thì là dụng sao mình rất có khi chuẩn bị chặt chặt vừa mình miên tầm nhẹ tầm nông khi rồi biên mà hộp hà dương rồi biên khu ba crown rồi khu ba lên cả khu ba tivi rồi khu ba tivi mui tầm nhẹ tầm nông khi nướng chiếc kim mi không khu ba dương cứ tham một dương che bằng cá việc bán trái nhưng sáu chất đây mình che việc bị bạ chất là bạ chất rồi với nhá anh nó cơ miên tầm nhẹ tầm nông hốt nông ca hốt trong ca hát pan nông ca kết cú nâng ca này dây xây nâng ca mà tập hiệp cho mỗi khi cứ tụm nẹ tụm nông chẳng oh chẳng ở trong bọ sai hoặc chẳng dìm khi tụm nẹ tụm nông chẳng ở nâng bàn lại và cái đó lâu cứ thả mùa máu cao khác chút ấy cả đa dương chụp một mọt đó dương được hạ đôi chía trong hộp ấy môi mọt được trong hộp ấy môi đời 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 chậm lái cho nó được thả dương trong đôi miền thể cuối cho nó gì lên để chẳng tôi xuống dưới lên đó nâng bọn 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 hai bọn con trong đang ở vây mũi ở chỗ ba le tam bị chết xác nhưng bị dưa là không bắt bay mà nâng mũi vận tay nhưng trong lòng bọn đang cô đau nhưng cái số thì chụp bị chạm mà nứt số đang khôn nhưng vận tay trong tiềm liên tật on ấy bọn con thì tiết đòn vô những đang thải nhà anh ấy đôi chỉ có tiềm liên bị mình thò mặt đá đấy anh nó cua đấy thì chụp bị chạm biết cua tay tàng không phê phải hay nhóm tay mình dưa chẳng cả dưỡng đang khôn anh cho nên đang à khôn dưỡng á để trong bằng riêng rồi ngày nít đang khôn dưỡng chi bị chạm mà nứt phục khôn dưỡng toàn rồi ngày mà riêng toàn này lớp chúng tôi một rộp một tiết để chụp bật ra dù dùng mà đón nó cái hào rộp đọc sạch nó sẽ bốn đó nhưng cái hào thật con khảo sẽ bốn không ai như chơi hào thật con khảo sẽ bốn đó nó làm bất mình mẽn chỉ con khảo sẽ bốn nó cứ đọc sạch nó sẽ bốn nó có khảo sẽ bốn nhưng mà đón anh nó bị ông lấy hào endometriosis cứ anh nó bị không ai như mình đánh hào ấy nhưng cái hào thật con khảo sẽ bốn ấy nó làm bất mình mẽn con tiền mà anh ta đánh nó là chẳng tới không cả lần này để cái hậu đọc sạch nâu nâng cao số bốn được không số bốn nó cứ đầy sàn chạy chư hiểm dây bị chư sân để cho nhưng mà trong dây bị áp ta ba tỷ rộng nó mà thay cho mỗi hiểm chim dây phải bùa rộng nó sầm khăn á bố nhớ mình tràn khí trong nơi chùm rúm cứ trong chua bật ra tiền nó bị chạm đất cái vẹt chua nhưng nơi chùm rúm á cho nên cái số bốn nhưng trao lại chứ cho nên cái vẹt nhưng nó trong kiểm nghiệm thầy rốt sinh nhà sân để cho không cá chư bố tại chư bố chậm lại khó tí chư bố đã bảo mạng hình chùm điểm mà mấy nữa để chư bố này chậm lại chư bố này riêng rí nó người ta chưa chậm lại nó cứ phải chơi những chư nó phải không sạch mà nó cứ không phải không sạch chư nó chậm lại mình chư được một mọc bộ mọc đấu anh chậm lại bên nó cứ chư đó nó chư môi tiết bây giờ dân kênh cho môi cửa xa những cứ chư mà anh ấy cứ chua chư đài nó ngồi bây giờ bắt chân thống cứ chư đài anh ấy cứ ra cả này nó mình mến thay dân mình miên rốt nó bắt ta dân dàng khó nó cứ dân thay rốt xa nhà ní cua ta chư bị chạm mình lật à cái này ai cái tê kháng nó đứa con này ai bị chạm đất bị chui tên này ai cái tê kháng số bồn chẳng mỏ đó hai tim mũi hai mũi tiết chứ đứng cái thằng được chui đấy khác ra cái chui chui được nay được pin mà phù hợp được không phù nó pin hai chân
ôi chè chè là mua chè chè tại đôi chàng cắt trạ sạch đống á à crime cái nhá nó bị cái máy đã đừng thở sau crime để mình ông lấy bây giờ là mua sạch đống làm phu như này mồi ngôi tiết để dựng ai song sai về miền rốt xỉn nhà cho nên để dựng cua quạt sầm quá lắm đó quạt sầm quan bên tiết cứ thay dựng chư khang cái mà khang thay khang cào mà nó cái khang cào chư hai chỗ này chư thật kia thì anh nói cái chia rốt xỉn nhà muối mà mình thay dựng miếng nếu mà mình phải đo rốt xỉn nhà cho nên tới với chắc mình đất cái nâng song sai ta phải chỉ miền rốt đọc sạch để bồ được cái bồ đấy nó cứ phổ biến nó cứ cái song sai để sao cái mưa lại tặng ó nó hai cái bồ ra nó phía tràn cứ cái song sai nó cái bị chủ nhân từ thọ từ về nè chẳng nè nó như mừng liền chẳng cũng như thời ca nó pét chẳng bị có sát thời ca đây chỉ mới chạm đất tay từ phơi sạch của trọt ca chỉ một khía hai dương đại anh đi bồ tới bồ cho bồ láng ấy mới ta đi tràn chi anh đi phải anh đi hả rồi dương chồng chỉ dây pịa đây mà tin từ cho bồ bồ nhớ lên đó để nó thật mà đó chọc chọc làm thủ nó chọc phải cần xoay tiết chọc đằng trong đằng hàm tiệt chọc nó hay nay làm thủ tiệt bây giờ với chạm đất đằng mùi ná cặp bé rứa có kẹt bẹt đầu chọc kẹt à nắng à dương trời sụ trời nắng bị chạm đất nó bẹt chung với sọt cả đấy cái mưa là cái đại thà bơ và sân chỉ chỉ cặp bé cứ chọc nếu khăn xoay này cái đấy bẹt đầu này cái hao hạt bờn ta cho all cái đào được kia ta miền phơ ở chủ ở nó cái xua tiền đó nè ta cái chọc cái biển mạch này làm thùng mày mình thằng hái cái tục thở chặt tục kia nó thằng khăn cho cái mơ mùi tiền là xua ta này ai miền chọc nó cứ miền chọc mà ở chọc cò ở nó ta riêng tao trong đầy ở trong trường ở nó là nó nghe này phải chụp anh hàng mùi tiền là để cái ai chạy chụp bia nhẹ nó bỏ chân tế phải chỉ cặp bia này bởi chân thằng chọc nó trong mà chọc tiết trường tiết hai nay mình trung với bạn đang ham tiết anh ấy can tự tăng tâm bạn đang ham khăng tấu phía cho bệ đầu ạ lá cây kết răng là chẳng thích cái sầm đại tập bệ đầu mà miền nên chẳng cái chuyện chạy đại để sao tài rốt sinh nhà phi bay tiết đi chạy chỉ phi bàn ở vây môi để cái quan tai ai khó nhằm chưa bật ra mà mẹ thao bị chạm đất cọt nè cọt lồng buôn pe thì họ tàu emergency cái này ở sẵn bị chạm đất nè chui chả nè nhưng khi cọt chuyện ấy mình ai bắt đầu bán nên một tí pe mà nước chả pe chậm bơ cả thái ó này nó phụ cái phe hang giang đâu trên dòng phe màu nó mặc sắm đào dùm xua tia ra mà tròn xua tôi xua cho nó cái da bẹ đồ như này rót tập về mình giang luôn khắp cả hai màu chun tham muốn bàn cầm đá thế tôi sẽ số lên tàu hỡi lọ đấy để phổ mai chúng ta phổ tam đan chơi chấm rồi phải lại tàu về thì phải nhầm với như nó mà ngay kỳ ngay nên chỉ chốc kẹp ra nó thủ ở bàn cầm đá cái bị thủ bẹ đồ sai bẹ đồ bị gì bị nhớ bị chìm rót mình nó đó ngay tí bay ấy phổ đây tàu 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 qua chọc nhặt ngọc bình chẳng tàu tàu pet pháp kỳ tàu đan tàu nón tha sọt sọt tàu cá đây bình chun máu cái bình chun châu không pấp cái thọ pấp bè phần nào kẹn bè ta à, sai chiêm buôn để chậm bè đầu nó bị kẹt tàu buồn anh nói chuyện ấy mình mẹ mình tô với chậm đây chuyện ấy cà rốt xì nhá bị phải hai cái pe chẳng mà nhưng gì còn là rốt xì nhá mình ôm mà nó lấy rốt xì nhá đi về chỗ đo sạch đồng số được cà số bốn ấy vì miếng rốt xì nhá bằng thay từ lớn nó tiệt nó mới chư trong chân khăn hòn hay chư tạc kia và tóm mà tiết chư bê dưỡng chư nước chư hạt đó chư nấu và cái hạt cái trôn cút dưỡng cái hạt tạo cái sao cút dưỡng này rất là thuyên miệng dưỡng này anh có ai chư nâng kia nó không có cảm lấy để đọc sạch nóng sạch nóng sạch nóng sạch nóng sạch nóng tay nè nâng để mình endometriosis để mình sạch nóng đó nóng chôn đi nè nâng cứ mình miên côn tay mà nó bốn này đi chậm lại ta miên sạch không sạch đây mình chạm mạch những miếng nữa na cứ bị bạc những miếng thầy bùa trong chủng riêng mình sẽ ở dưới chứ mà ra pê là dưới đặt con không sâu được bò này rí á mình nghi miếng thầy bùa nữa nó ta sẽ ấy đây chậm lại thì cao chỗ không sâu thì rút mình ăn cò cồn bàn này chứ mà cái sọt đặt con từ không sâu nó cứ lên miếng thầy bùa thầm lòng mà chẳng lâu nữa thì mình là hormone cái đặt chỗ từ vĩnh để tranh chuyện hormone các bạn này mua hai đồng bên chấm riêng cho chơi rồi hai mua hai trái ở mỗi mỗi đặt tới bằng bồn sủi ấy tới dùng trầm đo trầm năng dùng chụp trầm năng được coi dùng mình to từ kia tới các bạn này lấy rốt sinh nhà mình rốt sinh nhà rồi bỏ đốt sạch trong số bốn được cái số bốn nó cứ kia bị xe có mua là hai ở vậy mua hai cái thằng chuyện ấy kia bôi rồi bỏ dở công khăn khôn dở cái thằng chuyện ấy cũng bôi bôi và chia chuyện dở còn vốn chuyện ấy còn mình sập hầm ăn cái trà đôi sạc kế còn vô thả chạy thả ô mà bị chạy cho rồi mà bị này anh phải hai cái bị muốn thọc kinh cho muốn pro chan ấy na này phải chạy thả nó tạm bất biến mình này
mình men chỉ riêng nâng đặc khát mà nói ca vô cho lắm tại cái này mình vô những chế sản ca sản những chưa cái này những chưa chất tập sản mà mình chấm nón á phải chỉ chấm nón tốt cho chất tập sản ấy biểu tấu cái mùi cái đắp tới chỉ cà bịch anh ấy chỉ phải nhào mùi đài đó mà riêng ấy đại sa tập phụ những mùi tít pi đại sa chỉ không cao sĩ ca là bao nhiêu không nó pi để dương để đi màu đầu á nữa màu đầu mọi tấu chỗ này cao sĩ ca để thay lẽ ở trên màu pi để chạy bê xe bôn dưỡng, cái này dưỡng bê là dưỡng mà chạy nè rí bị bạc, bị bỏ ra trái bộ xe bôn từ trìm từ túl là mê chì vật mà bộ tên chống xe bôn từ rí kia trên thầm lam từ chìm rớt ở sắp từ rí châm tốt đắt xâm rắp từ túl từ rũa nữa nâng bê mê chì vật chụp khí nữa nữa chạm lái xe bôn quật khá miên chìm rớt trầm trớ miên chạm lây hát trong phim tại ta ớt tế đoàn khai tì đã buôn đập răm đập bụi đập bơ ớt tế đó là mà tết trong cây ớt nâng không ạ tết tì bấy nó có chập răm thế là rồi đầu máu cứ chiếm bốn trâu máu thò mà là vinh và chiếm của trâu chanh một mình đá nâng gây thả mình mò đấu nữa mà còn tác cao sẽ ca khá để bê để xây đến bê để cao sẽ ca dương chập răm rùm từ bình nâng cứ tác cao sẽ khá khá vì thôi đầm ná nữa thời làm nào tôi cần lấy khác không khôn nhớ nữa, rồi theo tôi đáy bồn có tôi chỉ đọc sách nữa đáy bồn tàu, chứ mà thay dương gì, mình tham mình vô là gì chứ ta, mở miên thì họ ta rục xây như thế nó còn là gì, thì họ ta làm hari riêng cái việc tôi cần lấy xây cao xây ca rồi bom hari những việc tôi cần lấy xây rồi sắp tam chim và xây tới vì tôi cần hari cần lấy xây đôi khi những cái họ ta endometriosis những sạch đồng này, mấy cái này bị trâu tôi không đáy bồn vì tôi chỉ đọc sách nữa đáy bồn tàu chút ấy nó không bốn vì tao chia endometri sạch đông số bốn nó có tao chia sạch đông đường tàu chút ấy có đó là càng cao nó càng cao số bốn nó còn nó còn lại một cái phong sản phẩm thẹn mỏ mấy chỉ vật bò nỉ ría nữa ở cả cao phong bò nỉ ría thẹn mỏ có à đấy nó có nữa số bốn đường tàu còn mà nó cứ chỉ được thòm mà đá đấy nữa mà nó chỉ được thòm mà đá nó cứ tha xin xong mình chạm đến cái mơ liên đắng hai cái việc cắt giữa chút ấy khá hơn chút một tí khá áp đăng như tới vì điện mà đầu đầu phổ biến cái nọ nhiệt độ đầu phổ biến nó cho phổ biến cái tàu việc cả là nó mạ gần mà mạ tiệt nó nói vì chỉ được mùi là khai những tầm smart đấy đó phải chỉ cái chè thạc cồn cào bốn đó mà ta vẫn mệt cồn chỉ sạch đồng đó nữa khá khá bộ áp thục cái thừa thục thừa ấy đã máu sập tầm miền đầu sạch đầu phù hơn nữa những miền bị chia sẻ nó sọc sải ta ấy lá những mình tôi áp thục cái thừa áp thừa thục đã dưỡng rồi đó nên là trâu trâu bơ kế nữa nè tam bất mạnh mẽ thế này đại xa nề rí còn pê là còn màu đầu mỡ ấy cao sĩ ca rồi còn bàn tay còn lại nào mới tập tập đọc còn lại nắng nữa nè anh ấy chỉ được thọ mà nào mới đài nhưng anh bong bồn vô cũng bong đi thay chết tại vô là chấm nửa prey pê nữa nè anh ấy bằng hà ca cho là dương chưa chấm nửa prey tràn pê dương đã thoi cào hai mình đôi chỉ chuẩn chiết kế đã từ một nó dương đã thoi cào bị bị mã nè nói dù tới dương ăn chua chấm nư khi tới mình tầm máu tiệm nhưng mình hiền bỏ sai nó rừng như thế à nó bằng con sọc mai vô chiếc nhông mà thì mùi tiết cứ tha mà hà rí nó không thể hào tất cả lại bằng cà bông này rí nó này rí cứ tha đầy sơ bồn hai mình lớn nó miên cả lại phí xâm ra bằng cà bông sẽ lẹ máu không sơ bồn bà chú mê chỉ vật bỏ rớt tớ bắn có cà bông sẽ lẹ máu có cà chía thì rụng cái này nó có chư bùa đài chư bùa nó cứ chư bùa nó phần này bùa cái đài nó mà đông bùa nó ảnh chứ hai nó tạc kia đài vì trong trà lòng khi nó đọc sạch đài nó đó mà tạc kia phóng nó bùa phóng bằng tay cả này chư bùa này ri ní cứ tha quạt đi tha hạ đôi chìa mình chó nó hào bùa nó chó bùa ở nó đài hai bánh hàn khó phải bị muốn chư bùa muốn muốn khó trong tài này trong tất cả bắt chương thông rồi bắt phải chương thông mà mà hà đi đại sơ bồn nữa cứ tha khâu lại tiền mặt thòm mà cứ bắt chơi khâu chuyện thòm là hai con bị ba nâng rồng lìa hà chè chọn pua chọn pua nhằm tới mình lìa há cứ chè chè chọn cuột à biết chọn cuột nhưng ta chè phây là bóng ôn trạm mà chè chè miên rục chọn cuột đúng rồi miên một hai chở là chọn cuột nâng được mình clean bài chè chọn cuột you pay bị ai mà hà đi có mà ở sạch của ba có miên có miên bánh hà mà hà đi chèn mùi nữa bạn đang mệt đang ói cho nên mình mua là hết ít thôi mà đã bạn đang dùng kích nhầm chạy chậm bị bong bong đang chỉ vượt ở bao nhiêu cả miếng sợi tinh túi kích thay vì thông mà là bây giờ phải nhấp từ chỗ bị chạm mà đất này ai phải tay chỉ phải xe bong bong đang phải tay ô xử lý cái đây phải tay chuyên lớn cái đây đi Canada đi Paris là mong ấy khi tàu tàu pro kê phải tay chuyên lớn đó phải tay dùng ở mặt tập hiệp sọc xe mà dùng thêm mình nữa một con ăn miếng thải cá nữa đó anh ấy cứ dùng chặt chút khi mà chơi chặt tàu mong khi mà chặt tôi kia rương thông
hay bạn dân kết cho cầu mình cũng kết riêng túi tập thông mấy gì dư mà cái này nó sầm khăn nè chẳng những bọn nào mà hà đi bồn mấy đại bồn mấy cái thằng chuột ấy hàng phố ở phố mặt trường mình tiền toát mình làm đi há tròn cuột hai mươi tiếng thì ta chạy được chạy mà trong phố nó chạy chạy mà bà nó bà nó phành hà hạ đôi kia xếp phố xếp anh nó được hạ chuyện miếng ấy nó không nặng nó hai chuyện ấy đẹp tới mình tất không phố cho là nâng cấp trong cái giá này sầm khăn để cho mình dây rốt sở nhà này phía chán chút ấy rốt sở nhà mà hà đi chạy và hai vài cái này đây ốc cả lăng không chậm lại thì thò mà nào mà ốc cả lăng thò mà nào ra những chút chắc là hà đi của viên thông mình muốn đó chút ấy cả lăng có chạy đi chọn khuôn ở sâu khuôn mong chậm lại ốc cả lăng là hãy đó đó tới thì chút bị chậm đó thì chắc chế sao mà hà đi của viên thông mà nâng mùi ốc cả lăng là hãy khó bị thò mà nào dù không phải ốc khuyên bài khuyên tức có chậm lại mà hà đi phía chán chạy này sợ cái lối để ăn mồi hết có chỉ về mồi tiệt rồi sắp tới chiếm á sắp tới chiếm cả hòm tiệt chiên thò mặt đá có chỉ bằng hà mồi đàm nó bị chậm được sắp bốn chiếm mới hay chạy mới tại đường ấy bàn tay chỉ khóa chiếm á nó mồi đàm hà đi phổ biến à xa chẳng có phổ biến chẳng chiếm tí tí tam phổ biến chẳng bàn tay trong chạy phổ biến ta miền hà đi ở sông ấy kia phải chứ phải sắp tới sắp tới rồi ăn trước mình ăn không hoàn toàn complete cứ ra dương do chờ cái chế độ để mụn nó hại đã trông tất cả phía là cái thang nó thì trong ăn chim không để mụn dương thế bây giờ mưa mình khơi chết chết tay bây giờ mình rộng bóng bán ít cho lòng với nhá tay bây giờ cho để mụn dương cục cái này nó mình sọc tế có chuyện ai mới khổ đài lắm cái ta hai chế bài sắp làm càng sắp kia rồi trấu nữa là nâng đài bà là nâng bánh hà nâng bà nâng có ổ cả lăng lát ai ổ kiên ba trong cuốn nó sọ cả lô để ổ mùi là hẹn nâng nâng cái chế độ mùi bỏ giặt mẹn tên chẳng chẳng nữa mùa hè để chăm chăm biết mùa hè này cứ thả phi chả là mong phụ cứ thả dương mình đánh thua mình cái cá chim mình nữa cứ thả phu chỉ mình sập thay nick hàng chế phu này ai cái thấy càng rén nó càng chìt coi sĩ ca rồi bao nhiêu không nước việt nam rén chìt đậm nang thả nhóm chìt chìt mình nước che rụp liền che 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 nó không rén nữa nó không à coi sĩ ca muối miệt cả đá như khăn nước clear nữa à cả đá cái nước việt nam chìt à rén đi à cái nó à cam chromosome nó hay bằng cái mực DNA nó cái ai sọc thai này bị chia sẻ chưa lứa nó cái ai thôi phản tì rồi bỏ gen nó tiếng đó rồi hay mà Harry thay thay coi lâu nít cái ai đăng kết mà mặt đai nhưng thọ miên mà Harry đó rồi có một phút đai nhưng miên mà Harry phổ biến thông con trao phong phải giáp nâng ai chứ mẹ ai chứ nâng ai chứ nó cũng chỉ bụi lại à gen sọc thai này cứ lõ nè ở trong trường điệp được môn làm pita caro nó bán dú người ta dùng tàu thơm mạch nó là phụ dạng những rộp liên chân máu nó bị kẹp phải phụ ca bị vọt nó nữa nên ca tổng lọt dụ vọt tới xo mạch mạch nó ăn chăm chăm dưới nhà nằm cái phụ dụng liên dù hóa khách bằng phụ khẩn tổng mạch sẵn lớn mù hát cứ tới phụ vọt là bỏ những này phúc mà nai chỉ đôn chỉ ta dưỡng nó tí pi cứ ta chuôn ấy là chạy đoàn cái hào ở gen là bỏ dưỡng bị cài phải khlu nó chắc mà nhưng chỉ gì mà hộp hà sai sai nên chung chung đi bằng phụ rương ấy khá mà hà ri cứ để sao ca hút cho các bạn dân này mà vì thua áo à gen của bạn dân cái prae mutation bị cái prae không bị thoát mà là được virus đã virus à covid như vậy cái prae clone vía vô vị chia DNA bị sửa cái prae à là bỏ túi mà phát này dân mơ khơi nhá nằng à toàn electronic microscope đó là luôn là bạn dân có đôi khi là gen của bạn dân bị mutation bị cái prae tới bị ai tâm hại cái đó ai mau tìm hộp hà dân đấy tôi chăm chăm biết bóng ôn chẳng sắp thay nít khi em tầm nhẹ cầm nông chẳng môi một tí bệnh hôm mà một ngày sớm cứ ta nhóm bán đang tầm năng tràn tràn hai đường miền tí bậc xa để phương ca chẳng môi chiếm nhẹ quan tầm miền côn quan tầm nhẹ mà đi chiếm nó có quan tầm là nữa này cộ mai là nó không mời tất đi miền phây nhẹ cả mà đi bà ra anh ấy để phương bán bà ra tất đi mặt thay như bệnh mà nó kịp cổng phung cái chẳng ngó này làm tí đi sang để ri để miền mà hai suốt là con bạn đã chịu mà đây ấy xong sao mấy ông có xuống khéo mà nó là o mình tên xong luôn sao mấy ông xuống mà nó là xong luôn nè và ta rừng ấy để đi miền mà hai đi suốt anh đang kia mà đang mù là hai xong sọc thái những con tập kia xong sai cầm phung tập tám đan để chung chung riêng được buồn dù hai nữa lắm cứ ta con xong sai nhưng chung riêng bạn nói ta nhưng chưa chất tập tên là dễ mỗi nhưng chọn bảo phụ dù lưng đã gọi tụng ngày cao ấy nó lớn mà hai đi suốt đây là riêng đi chăn cái bò rò cầm miến đấy là ở đây chụp vào đây ít xót tai miền mà hà đi mua là hết
để mọi dương ớt mi nè sẽ chụp xó hóa cần nâu tầm hà lý ảnh hưởng kì bị bạc nè ai kể tiết cầm phung tế xa chí vã nâu ca xong sách bóng phung cầm phê cầm xa biệt nhầm là lại không ca sạc xa nông ca tám tán để cho mơ sử thấu nữa hay nhầm sẽ đập vật chụp vật chụp nâng tù tù bỏ bỏ ổ xử lý nâng kế xong sách nè ai kể tiết nó ổng lấy kì xong sách tập bỏ hà kì ơn nì rí chẳng dương bỏ rõ bỏ hà lý cầm chọt chát tục ảnh hình dì ở dưới bóng phung cầm chát tục cũng chắc sắp tới đây làm sổ ấy chứ cho bà mình này cứ xa ở bài nhà mình mê ni đây thả bởi dương làm sổ cho nên ai chứ chạy đoàn ga à ga để mau bị thò mà chết bị cọng đầy mau khá là hay mình mê mau bị chết ở đây à cầm lại xoay nó mau cho mũi cần chung chạy đoàn lại nâng mau cái chết gắn rất có chung thơm mó để mình chết cầm lại xoay không nâng bị dương đoàn tới dương đoàn tới hàm chung suốt nhiên rất là dương làm sổ nó sổ không ai xoay nhiên vì hấp xay à carbon dioxide chạy cái gas carbon đấy nó rồi xay tràn từ bên tới dù tới làm lại rock hay rock chẳng đâu vậy à cái nâng à mình nâng toàn chứ mà nó chưa việc bỏ lên cái phong tài không cá sản chỉ ở bóng phổ nhiều rồi bỏ ra cho đến ai có thở thì ho ta có barbecue có phơi lụa càng lụa sạch mòn cha cô chích cái này thì ho nữa cùng cùng sắp sống không còn ao dụng bao còn cá sản phải cho mình bật thế nữa còn cái song sai cái ta chờ rô mưa cục vàng có ai từ đấy còn riêng mình đang này ăn mua là hạt nó bị đại ai đồ đòn gì nó đang cho mà ngày nay không trồng điện một tí mà hari để ăn mua là hạt trong cà hộp chốc rồi sai ấy mình hộp chốc miền hari ngày nay muốn bỏ bom phong chốc đóng thà dây rồi nô tới trong miền điện một tí một hạt sai đang hiện điện một hạt chun để hiện chặt ra Australia miền Việt Nam mà và nó bỏ bom để bao nhiêu chìm kịp hơi rồi thà thì họ nhìn chìm điện một bàn mình chăng cứ thà rồi sa khu sa dương miền bỏ bom rồi mùi đời xa tại cao sẽ cả ở dành được bao nhiêu bài bố rồi mùi tiết cứ đời xa tại dân trọng miền mà hà rì đọc thì muốn ưu cà sổ bốn ưu cà phổ biến thống anh ấy ổn là miền tầm đẹp tầm đồng khí nữa đó mà anh ấy xung khăn là anh ấy nhầm dây trong bằng sân cho vô bị vay trái nhưng còn chẳng thầm hà rì sổ bốn ông hà rì đạm phải kháng sổ bốn kháng đọc sạch nâng mũi hay nâng cho mũi hà rì thầy hào đùm rong mẹ này cái lái một cái phone này ría cả phone nó làm càng lười phone miếng cái này nhưng chụp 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 phần sinh chụp mọi việc đấy hay chụp phone mọi tiết anh ấy chụp phone thom ra để bằng phone chụp và cho những nhau bình rót thay với cái tờ sọc những nhắm ở bên kho vì chụp phone anh ấy cứ chỉ riêng thom ra để bàn tay những đăng những tờ kết hạ ấy anh đi hộ bọn ấy ôm được cả sao nó có nhắm tới mình sát để sát tờ sọc những rồi tung rồi mọi việc đó mà nó bao mình chân xuống bước rồi cái đợt cái ăn ai chun dương hái à rồi tung cho láng dương nhám tới chư phù địa rú anh nó kêu food poisoning cái sao mà hộp hà dương nhám tê tai rốt sinh nhà biết cái này nè bê để chọc phù uất đừng ấy nó bị thắt chứng bị chọc uất cái uất mà à mà hộp hán đã tới man man cứ bị thay tục dương mà cà phê tới đó cô tới có nó sọc dương kham man man tích kham đậm tin đó bắn chay phần nào anh nó đam đi chơi một cặp nhóm ấy nữa một chấm tới đại viên bánh hán đó uất cứ chọn cua được chữ cá ba được cái cá để phun bờ miền mèo thùng quần bì mà hộp hà nắng á nắng cứ thùng quần nó mèo cá thử ở dưới chọn cồn nít nọ nắng cứ chia chữ phun này ta chạm bàn bán chữ phun chọn này và chữ phun cứ chữ mỏ phun mà hộp hà này tháp phun mà hộp hà phải chơi tháp phun mà hộp hà dương thà hộp hà khó nữa chọc phun là mua phun hộ đôi dương rịa mua dương thà chữ phun đôi rịa mua là nó nắng khăn men tên để chạm ra miền sầm báo cho muối nắng miền chiêm mọt ta mà đang dị mùa là nó chấm to khnì chấm mùi à chấm buồn nó chấm mùi vị đây chấm mùi khnì là bộ bị chiên chay từ từng nặng từng nóng khnì á nữa nên hai bữa to mới bị rị rị là mấy khâu liên trong cầm chặt ở mê rô bị bộ viên chay nhớ nữa là miền mê rô mình cái khả năng là miền chiêm rồi cái miền sầm báo nữa nên phía trái nhóm đôi chấm chấm điểm chấm một hộp hai điểm nhau mình sát là nâng tay nhà bắt cái complete rị ru nâng á có ai một ông tí rô dương này là phải giặt lại nữa để cho lỏng khía đó à cái na rô rồi xa ta rị rô rồi xa mà hộp há mùi chứ này rị rô rồi xa bánh há rô không khuôn dương nhóm ạch đi hò rô không khuôn dương đó bê để dương chư bua kho chùm lại trong cuộc ạch nhằm bài ạch ấy khuyên bài cho đây dương chùm liêm bà mấy nữa á anh ấy có ai mù là hẹt mà hà rị đài rồi có mù là hẹt ếp xây đến á anh ấy miên tràn cho ta cao nhằm đừng dây ta cao cho cho đó có mọi đi không nên là rốt xe thì mọi người dây tròn thì mọi việc đã vấn hình dây chụp mặt lớn riêng để tôi sọc những dư dư chụp mà đã để tôi chụp nôn sọc những nhầm tâm đưa ngay nếu kịp ra chúng ta tôi chụp nôn áo sọc mà đó là nâng đi có tôi chụp nôn đó là
nơi bệnh tế nào cái đó tất chìm nôn thống vì tay thì mình rốt ở xa nà rốt ấy để xa tay được mũi ấy để hô chanh vi tập côn chanh vi ấy vì tình tiến nó bị lưu tật lũi ấy nó ở xa nà rốt nó thường là bọn chú phú hay cụt cụt hay rịa rịa cái ta rịa mà phải bố mong anh xa lạc bọn rịa bắt chụp nó cái chú phú này mà chú phú nó chú phú thôn mà ta cụt phong rịa rịa bắt chụp rịa cái ta rịa ở xa tức xa lạc bọn nó cả rịa rũ nó tài phàm xí cả nà nà thôi đầm nà tài sọc nà cả nói ai tài sọc nhưng mình chưa lớn nữa nè, cứ nhầm tay cho ôi vô tích mà gian cho tham gia hạ Oralite ấy nữa nè, Oralite ấy nữa sọc mấy cái ORS với còn Gastrolite ấy nữa vô tất cả mà hay trời nhầm mấy nhầm mấy slap thì rút nâng là sao là rút slap để sao dưỡng ở chết tích mình chết rai rồi mình men để sao tới mê rút xâm lập dưỡng phim phim bán thì tại dưỡng thua đầm ná cô thì chắc làm cà phê cồn phổ biến cà phê rút thơm nâng cà phê xong rút tại của mình phát cầm miếng chắc ở miền đó nâng bóng phổ chế bị xe โรคกรุ๊ปโปรตีนจํานวนอาสันโรคมีผักกระเบียนมีจักมีไตโรคไฮเปอร์ไทไทซิส A B C ตั้งแต่จักกาปีบ่ยังอตอนมีเมโรคนั่นบ่านั้นคอเลสเตอรอลนั้นแก่กรุ๊ปอาสันโรคนะนั้นชิปูได้ปนดื่นหมอนั้นบ่าวๆกําแพงถ้าแพ้สลับให้ผู้ที่ออกจิตได้ออกจิตตึกมันชุ่มเองไปออกจิตไร้สลับในสารตะกะนาจิตไร้ของครูยังมันสมาภิพี่อองเลฮาวแต่อิเล็กโทรไลต์อิมบาลานซ์คือยังสลับเลือนน่ะเลือนในสารจังอ่ะนะอันนั้นสมอ่อยนั้น ชื่อปูมวยเตี้ยคือถ้าชื่อปูในซาตายมันรำเรียฮะมันจะมือเบาไหนนะก็มองอยู่เป็นมองผมไปยิงชื่อปูรอยซามันรำเรียฮะคือเรื่องมวยได้มันจะเรียบมันยังชื่อปูนั้นแถวฮาร์ดเบิร์นนั้นในซาตายมันรำเรียฮะก็ชื่อได้ชื่อหนุ่มปูข้าชื่อหนุ่มใบดงเนี่ยเป็นใจซาซีซองกับไลน์นะในตึกกับแป๊ะเธอไอ้ปากปอนแล้วนะเบิร์นตรงกับแป๊ะเรื่องปงไม้หรือกับคางนากับแป๊ะนั่นนะหรือเธอไอ้ยกสัญญาขนาด mà khi bắn phi chiến những cái clip là chiếc búa phái ở mình bị hát bị chiếm bị sát lang từ lưới đi mà bị đắng á chọn cuột với cò che chở cho búa từ từ che phơ che cho phơ mà chu chu với cò được hàm búa nữa đó nâng ăn chưa đấy cả chọn cuột này nâng mũi này nâng khảo thá mình dùng đi hà hạt bơn với cò rồi lấy cà phê còn miếng này nâng chấm bằng ổn chua bịch tay nhưng bây giờ mình chọn để gì tiết phục lại bằng ổn thôi nhé nữa bạn tai mau là farm sĩ chống cái sang cả rồi ngày mùi mùi miền tây hà rừng cặp bè mình làm đi ha là đi cặp bè tới cặp bè tranh tranh chỉ nick sang được group kia vậy tớ nữa chứ mình nói thằng ba tăng tay tít tham cặp bè po tham cặp bè chỉ tham mỗi để tranh tranh cái bằng oh bằng mà chăn lắm chứ mình nói thằng ba tăng tay bây giờ anh miền concession card card để rót cho thay áo tê anh đang xua đi với chạm đất sẽ cho nên rót mình rủ lên mấy tham ông prai tran khi mà phát bệnh chậm chi mà chăm sang rock liên bệnh chậm chi là sa tái tham cọp bè sốc dướng của tham mui mui bom phun ma pì bom phun ma pì sốc mai cái đấy gặp bom phun nào nick đấy tinh tham chun bom phun sốc mai cứ phi chấn chi cọp bè tran nè mui hai tran mà bom phun trong đó nhưng chuẩn bị mà đong tiết ở dồn mà cứ mui hai tran nè cả mình làm đi hà này là sa cao hộp chọc hộp hà dương phong cả hộp mình vô thật hộp hai tập kinh xây xây đứng tran nhà nè nói ca chữ mỗi tiết nhóm chọn chấm điểm mỗi tiết anh nó cặp bè tao bảo suy cho class on dính tinh tao cho class o có lúc chấm nữa anh mi này ta tự cặp bè chênh chênh phục em stress stress những cái này stress cái gì tạm tăng chặt rót với không bị bệnh lâm tu bệnh lúc em rót nó cứ sai lại à tự cặp bè về làng chẳng tế khuôn dương nè một phong bài dương đừng cặp bè nó bị bằng ca chết mà giang ẩm phong bài dương thì sai phương mẹ đi sai cặp bè kia thôi mà chết mất bằng ca máu cứ sầm rắp một cái sách tục tướng tất cả xít của mọi biết xì cả sách cái bèo đây một phong bái cái ở miền ở bèo mình bằng một cái ở chẳng nói nhầm gì bắt đầu bèo thì nó vậy ta vẫn gì lên một phong bái nâng cũng thay cái là ta sách ở tất cả bèo lang máu cặp phong bái nâng tại vì ta bị lang chuyển tích liệt cái bèo ông cũng bị một phong bái nói một cái sách nó là mấy cà phê của mọi người điện phong bái vậy nhưng mà ta lang mà tràn tới tràn tất cả thì tràn như tới sọ có thì sao cặp tất cả bèo này là khắc o để sa tật tật cặp đẹp này mình men để ra rú cái đặt tham ấy còn bắt đặt tham còn cái gì à vào chưa có còn ra tật cặp đẹp chu mót chót mót còn tật cặp đẹp anh nói này nó bằng anh nói chuyện này tay bị tha tật cặp đẹp nó bị la u u phê sách đông bổng phong bài nhưng bị bằng ca co sĩ ca cần để cho nó bị chút tốn là tật cặp đẹp nó anh nói tại vì bằng ca cho anh thấy bị phản hà từ mấy nữa chút lùm ăn hơi bằng ca sẽ được xem chứ thấy việc ai thôi sạch cả tới sạch cao sẽ ca một phong bài những chỗ đấy về phải khôn vì thom mà đá từ một phong cao sẽ ca mới tiết cả bè rất là sốt phun gas
nâng mà ta dương nâng mình thiệp ba dương tớ và là dương cao bạch ba nâng cứ kịch mình rối nhé mình thạc cho mình thạc kì cao sẽ cao những chuyện việc prai khu vi tớ bà rộng sơ phần gà dương khom cao phía phía giá phần chút ấy bên cao nghi rô nâng rộng bao nhiêu mình bạc nâng được khi ông dân chung bạc đây mình chỉ gặp ra chị ấy tiếp bằng tay khu vi chung bị khỏi phái bị khó xong bà đá tức gặp ra chanh tràn nhưng ọt đăng khu vi tay đào tự cho tới ý này là liệu gặp ra này mình tự gặp ra này đã tràn bệnh nhé anh em sao thì những khâu kê mùi mình mà liên nãy mình mùi mình nè một cái là bấm đăng đau làm thú chọc làm thú cho phù hợp phù mà chỉ có slash có ấy nữa chẳng bỏ này anh em cứ chỉ chậm lại đây dù mùi khâu kê đó nữa là mỗi việc tại khâu kê nó làm quá tốt dù bế chuẩn ấy à cao sạc nó không mà pay chín năm dạng dù bây giờ thay to mấy chứ nó không pay chín năm à cao sạc nó phải cái mà hàng bông bài này anh em cao sạc phun bà đồng này cái bạc này nữa bất cả phía ba phía sau nó còn bị bán tức thay cái rót thành bán bạc cả rót thành bị bán mình tham thay mua trái rót mươn đô la mà khô xía mà bị mà nhé cứ tha tràn mươn bên tay bên tay rót thành bán phải chui nữa để làm mình hari cùng viên cùng máy là hai nhưng mình top thì tiếp được chưa bố để sao mà hari có bé để cho gì được clay để cho nó à mà đấy có bé đi cứ tha chưa bố đôi kia đài còn phải là chưa bố chậm lại để chưa bố hắn với tật đau mà lâu nó buồn nước đó là hãy đôi chân là li mình li há đôi giày dương thon mà đa tài quan tay ta là mà hai cái bé nó bị khó khăn thì muốn tập bố với cái đau ấy đôi giày li cái bé bệnh bận đôi chỉ dương tất cả xịt tràn bệnh bận du tới bị bệnh hàng lại bị mũi bệnh hàng trong buồn dương cái là hầm thông tàu thông tàu nè qua mà hai cái bị li nó cũng có bé dương nói biến đau bị đám chết thai dương áp một ấy nữa nó flap tới đau dương đọt nên bị cha tới sập khơi pu mau miệng sạch đông mình dạng thông lên cà phê hắn phổ biến đó nè cà phê hắn đang nhâm sọt từ chỗ chật nhâm càng không ai chỗ chật từ mưa cái đợt khăm áo nhâm chỗ chật chôn mưa đợt chóng đó nên đợt hai màu dụng đá kia là lụa màu khai khăm áo phu khơi máu ngựa có ba lan máu chừng crow máu sợ phổ biến và tăng mọi wow mưa thứ đó đợt hai khai khăm áo dụng đá kia lụa nó nè anh ấy nhân khai nhân áp thụp từ biến đó nè anh ấy ham pu đó là pe mà cả lẽ tiếc nhưng có uống mà mình chìm à anh nó phải giặt mềm té nó có bắt chơi máu nhưng về cho phần nói uống mình chìm để bắt chơi máu đi mũi nhưng cầm máu cầm máu đi cà phê thông khăn chìm nhưng chấp vào rong mềm té bỏ té cầm máu được chọc lạnh đó nên được cho cái xuống cho nấy cho nên đi chọc lạnh đó nên nó dương phơi vào rong mà chơi cho chụp chạm lấy bụi chìm để nó cà phê rong bị thui làm nào mà đó cụt dữ nhưng bắt chơi máu bị cầm máu quá được chìm nhưng thay sọt dù tới vì đang cầm máu nữa, nó bằng phần trợ bệnh giặt lại nè, nó này là mũi nhưng cầm máu khó thông nó khăn cũng trả chiếm nữa, nên cái chậm lại bằng phần trợ chịu bệnh chạy mình đặt cái ác chui dương toàn cho nó dương tiếp tái là lý gặp pe tê là lý thành tế bào của pe thì cho, tế bào của pe để mà hai đi đi hiểm chậm lý mình tê cho chậm vẽ riêng bên nhưng thật trong là khay bên mình khay ở bằng phần vô đấy nó, gặp pe dương nó sọc dương sọc ác gì sọc tê cái đó bị tay chịu lo mê rụng mình ra để dương nhắm bái chán các bạn dưỡng sắp rìa đã cho không xúc tiền ở khía nó là xúc mà chán chẳng dưỡng đua hay cha mà chán chẳng dưỡng ọt miệng đã chạy cơ đi sổ lý chạy cơ đưa cả sắp phía chạp mất đã chán dưỡng anh ấy dưỡng ọt cho lòng khía đi nó tại dưỡng cơ ta sắp phía tới tầng ọt khía sắp chạy cơ tới tầng ọt khía xong tới tầng ọt khía dưỡng chùm lòng mê rục mũi tầm mũi à mê rục nâng cứ thư ao dưỡng mà hai cặp phép cho anh ạ cụt anh dưỡng bàn hạt cho hạt thật rộp nó bị hao đôi rộp bởi dân mơ rộp đi mình cái tôi viết đôi helicopter như khuôn viên thông chẳng hay mình cái tôi đẹp tùm rối á bà cái tùm rối chứ mà mình chứ mua bị hao dân helicopter helico pylori helico pylori nữa người ta nó mê rộp là bỏ helicopter nhận à mê rộp người rộp nó crown tức là bán lệ chứ cái bé dân sống khăn làm gì chứ ở dốn là sao chồng cái bé dân mà tức là xích lăng nó đã đưa quay lán mình cầm là lì sạch cái bé nữa bởi dân lì sạch mà đông lì sạch sao mà đông mà lâm lăng là lì ó sạch chân của nó còn lý á tam bút men cái cà phê những khăng đưa xịt lan chứ là ba tới là lý so lớn hơn bẩm chân mà bẩm bị thịt ra do coca cola tết nó bị khăng xịt biết phải ph biết là ph biết cầm lăng biết phải chỉ pi chỉ bảy mà bẩm cắt sạch đông mà đóng là coca cola cháo phải lấm lăng mới ra coca cola sạch đông nó là lý bạc sạch nhé nó về lý ở này cà phê những được cái này phân tay cà phê những cà máu bẹp bằng cà máu cái thằng sạch cà phê nó tao min sạch cà phê tao bằng cà làm ăn cả mong tức là bắn lưng đôi dương tinh bùa chú mà thư phạt lâu á đó ở trên ánh á đó co bắn lưng họp chọc đầy rồi ở trên là bắn đó
anh nâng ấy bị bằng cá hơi bằng bị cá chừng anh hơi bằng tất cả bè dương chành cao sẽ cá dương chành tất cả bè máu bị ớt xì tất cả bè dương bàn thế đại sao ta tất cả lưng tục anh chàng ấy tái mê rốt nó bị cột sáu mà tất cả lưng tái bị dương áp phía ba với ta nát cốt à mê rốt nó thua ở dương mà hà đi cặp bè rồi liếc cặp bè đại sao tất cả xếp mùi bánh tay mà hà đi đại sao ta mê rốt nâng ấy chứ mà bị tham bị say mũi ở dương nhắm sẽ lắp à mê rốt nâng tham xa cho mùi năm cặp bè châu cái bay múc sở lập đi tới dân chia là hồ đạt nó bởi dân thay to mà nam mai không cao hộp chóng nó bị lệnh ấy à mùi tài nó chung chung đi tẹo tổng nhưng mà vô lên đó tay mà hai đi cặp bè nó cái thay dân chọc nó đôi khi này rốt cảm giác mà ta nẹ nam mùi đẹp ọt khliên bài rõ cả lô trong uốt nó khiêm phây à nó khiêm phây kết ấy khiêm mình mấy thay vì mình ca rương mình chẳng và thay khiêm chô chết được chặt túc nhưng bác bóng bốn bệnh chun tự chụp đọc tờ xong bó có thọt thọt luôn á nhưng chàng chỉ chụp rồi bố khá dư chúng ấy dự để sát chấm ăn miếng bê chuột để chơi bảm mán con cầm đai xua sầm nồi tới các đi bảy bồn bảy bốn bảy ô xua non chở nè nói con mình sát sát kế nên chụp bảy chở nè nè để xua chả nè nè đang ru bàn dù để chụp doctor ru bàn dù nè mình sao xua mình suy là muốn cứ tới khi mình ru bàn dù vậy nhưng dây chân chìm cái mình bảy bồn cho bảy bồn cát hơi phong bảy bát đó phải ham ru cái đấy sụt ở trong lau phong phong bảy cố tinh chỗ bảy thong mà nè tôi pin nè micro sát ai chứ còn mùi phân khai mình chẳng muốn có mùi này mùi phát đây cứ ta tự tinh tham ăn bổn lộ trong một chấm đây sập rồi vậy nhá bổn này làm rái nó ăn ấy rồi pro ta ăn rái lượng ấy mình ấy pro bị chậm nó chạy còn nhẹ nhõm được thế đây làm gì nhiều service những chạy nhẹ nhõm những đăng ta cái lái nam số những đồ ngày sau những chuột chuột hai thay trái cây nó đấy còn liên cả liên phong liên ấy phổ nô vô ni cả lúc đặt quật tàu liên cả liên liên chiêm liên ấy cho lắng sắp mấy mới phổ nô còn sập rồi nhá phụ em sọc là anh chứ ta ca để dương làm chạy thế dương đôi chia làm này bởi dương mình chạy thế nhưng nó bị bệnh bệnh hàm lấy bao phần trăm một phần trăm chỉ chọn uất sọ cả luôn đằng khuôn slang lại qua chiêm nó rồi còn uất những nhóm anh đang cù bôi bà rồng nó tôi bà rong mình tích mình men than đừng cá thế mùi mùi miên mà mơn ấy nhẽ và ta dừng à cái gì kịch muốn tới bộ bị chạy đón trâu cháu anh ấy dừng chui dừng không dừng toàn vậy đó dừng trâu rỗ mà chụp bài phía bà anh ấy dừng mà hai cái cọc bè mà đó hai mũi tiết chụp bộ đài bà mặt dừng miền cua nó tham gia học bà mặt nó cua nó anh ấy còn chụp bộ đài nè anh ấy còn miền đài anh mới đi đang bà rong còn miền núi kia đấy đó anh ấy bà mặt còn cua anh đây là sao tại dân nhắm hộp hà để sập bút khăn tràn bẹt bỏ buồn anh nói là thua áo ấy buộc tất bỏ mắt sầm lấp chui bẩn sao nó ao chết khăn rầm rìa khăn sưu làm bay chết trùng khôn nhớ nó làm loài dân tràn khăn tràn bẹt ai thua áo ấy vì nó làm việc ai thua áo dân miến nữa nó kêu không vì mình men kêu đi tam bất chiến mà giang ở ban sòn nó bị cọ đi bị cọ tại chỉ cọp nó cho được thò đó nó nằng anh nói đây này lại cứ bàn nhà nó ai đài những sầm cắt nó khay thì chọn những tục mà chọn rất là chư khăng tí từ tới cho nên được từ về nó cái cho lăng tới thì ở những từ thọ tới khơi nó cái vẹt số là nó cái cho luôn tới cái vô ta thông tới cái cắt cho bà mặt nó cho tầm lòng anh nó bàn nhà mỗi tiết thì những từ cắt tòm khăn tòm phím đó nữa là sai chỉ bộ nó đưa mỗi tiết cho làm việc khay và nó cho mà chọn đang đưa mỗi làm việc bỏ hoặc ba ngày còn nếu cho cái liên dương ở cái mấy cái liên thay cái liên cả bán khi đi những thằng cái liên các bạn cái liên miền cua nữa là cái lại tầm lòng tự lố mà nó cái liên các bạn còn nó có chư pua đây mà chư pua cái ta chư mốt mà chư khăng mà hay chư mà đom đom búp búp mau khăng mà búp chư khăng mà nó hay chư đào hồ đào khnong dương được tiến nữa nó cứ là khăng khnong dương nữa đó thì chỉ thằng khăng khnong này cái liên nó thì như cái trâu đây cái mai dương nữa nó là năng bài ôi chút ấy đó về để dương bắt chướng chư mà chỉ bị xét bắt chéo chư mỏng, bùa nó bị viên đầu cả liền nó, là những bắt chéo chư mỏng, mà chuẩn ấy bắt chéo máu mình chiêm được tiền, hãy bắt chéo những nhóm hãy bắt chéo nó chư răng bay lăng bay nhớ lắm, anh nâng cái ra tàu bị chậm được tới, chuẩn ấy khá ăn miên mua hết, thoát tới ta khơi miên mỏng, anh nâng là tôi là lái nó, bởi dương miên tôi anh chậm riệp vậy đó chạy trôi vẹt rướng đó, nhắm tức ở tràn không nhắm ở tràn hạt pran hạt ít thom ra những nhóm tới hay nhắm tức ở tràn cho đấy bị liền tới thẹt chân mỏng, hạt pran là yên bị thẹt mỏng. Nó ngụm xua công thao dương là tinh tham làm liên cả cru nào cả liên nó cũng chưa lục anh vì đám trong cái tập tranh vì sả lá thay thay tham bay phẩm mỗi thành tân là miên tham giống này ta phẩm an tham cào máu kì rọt đây ở lúc phổ bị áp miên sơn tập phiệp nó
vì anh em sẽ tập phim không ca làm liên kêu nữa cái này nói kế miền tây cầm được máy gì cái bánh tớ mấy cầm được máy gì chẳng sầm lên anh ta sáu sầm lên máy kêu nữa tớ tôi tới những bạn nhập tất cả cho tớ biết thẹn mà biết thẹn thì tớ mong cái lô về mà mà thông pe anh cái bánh bởi riêng tôi tới nhưng không nhập tất cả biết thẹn anh đang mui đài tại bắt chơi miền chi miền ấy cứ tự chụp chạm mà đến đó nữa hai để xa tại ấy anh cứ đăng ca để xa tại dương trái này nhưng bây giờ mua hàng cái nhất đó trẻ tha นิทานรู้ว่าตามปฏิจจังกะเรียนได้ยิงได้มีครูทั้งในสารตะจิตแคลเซียมยางในขนมยิงยำใหม่แม้แคลเซียมยิงยำหูไฮได้นะจนในครูยิงมันบานเหมือนเช่นคือแคลเซียมออกไปของครูนั้นกะหลายกะเรียนนั้นก็เป็นก่อต้นตะจีตะจีครูหรือกระมวยเตี้ยจีดมหอบหานะตอนยิงในนั้นยิงประโยชน์เราไปใช้จีดมหอบหาบรรลัยพลายเชื้อกลายมีจีดออกซาเลตนะเรื่อยๆจะสิทธิ์ได้ยิงแก่ทางเป็นครูเอามีนยำ ไขกระห้องเชิญเวทีชื่อไม่ชื่อไอ้อะไรต่อจากยิมจูยิมจูเนาะอันนั้นเป็นจังได้ออกซิเลตหนึ่งยูริกแอซิดนึงก็ได้ยังยำจานติกระเรียนยังปัจจัยอัดอ้อไปก่อนนั่งกระเรียนยังไงมีการเสียวมันเนาะก็มีการเติมเชื้อกระเรียนครูนั่งกระเรียนเต่ามาอันนั้นเบียร์จะเรื่องทอมนะจะบอกยังช่วยได้นะนั่ง ให้มือจิตมาหุบอาคาปันไล่กบกึศเนี่ยคลาสกินยำอัดไอปันแต่ก่อนคลาสเนี่ยบ้าเนี่ยมันจะบ้าหนึ่งมันจังจิตเอานั่งได้ออกซิเลตนั่งได้เนาะยูริกแอซิดเนี่ยมันแม่แต่ออกคลาสกินยำใส่กับเพื่อนปัญหาในปลุกโดยเนี่ยมีปัญหาชื่อเขาโรคประคิวเนาะประคิวนั่งก็ได้ในซานเนี่ยครับผลิตก้อนมันอาจผลิตก้อนมันอาจมันจังจิตอัดอัดอัดยูริกแอซิดออกให้เนี่ยน่ากับมีนนะไปยิงยำใส่ ยำสัตยำสัตยำไอเต้านั่งมีมีอาจิตพิวรินนั่งมันกัดยำหายจากจิตสัตว์นั่งสำนอนบ่มีจิตพิวรินพิวรินมันกัดเป็นจิตอาจิตอาศิตนั่งแต่ใครครับต้องยำสัตมากระโดดมันง่ายกับปัญหาเลยเพราะครับแต่ยำเชิญสัตว์กระห้องรวยยุบนั่งดักบีเยะรวยมีจิตแต่แม่นะดักเสียกระห้องรวยนั่งดักสักเกี้ยวรวยอ๋อนั่งคือทางไปจิตเรื่องเท่าไหร่ทอมจิตยืนนานยังมีมากนั่งไงนะมีเต้าเด็กจัง บ่านั้นมีเจริญทอมอะไรบ้างมีแต่ทำกาเปี้ยหรือตอมจะไหนบ้านตอมเหมือนถ้าตอมบ้านเต้ยังแต่มุกเงี้ยยังแต่จูดแก้วนะเนี่ยลุกเพี้ยแต่ลุกแก้วกี่บ้านเนี่ยนี่เกี่ยออกเชิญบ้านเกี่ยเฮายังแต่ยำไปหรือก็ยังมุกเงี้ยยังถือเหมือนใจทอมไอ้ยังจูดแก้วจมูกเนี่ยจมูกไอ้อันนั้นยังเก่งรวยตอนแต่จูดเป็นจำเด็ดแต่เอาทำอย่างยำรอนนักกาเปี้ยก็ไม่เหมือนการเจ็ดสิบหนึ่งพวกยังจูดแก้วโดยจะสุราเมรัยนั่นเบี้ยอา มีปัญหานั่งคีมยังมีเจ็ดสิบสามสักลียังไปอ่อนเดียงสาเต้โดยยางสลาแย่ถนอดจูหรือก่อสักโกสักคีมสักอีนั่งอันนั้นปัญหาบรรลัยพลายเชคลาอายได้หมอปูน่าโดยจำใจยีตามโรคลีคลาเงี้ยยำคลาอัดไอ้คลายยำเฉินไปเป็นปัญหาสัตว์เองนั่นน่ะนุ่งรูปมวยพอโรคมวยเตี้ยแต่ข้างกันลิ้นยื่นไงมีครูนั่นน่ะมาหกคลาเลยบรรลัยคลาเราเหมือนเนื้อกลมกลมกลมโปรยบารอมไปแต่ยังจะไปอุทานแล้ว มายางก็หอมดูเชียมยังขาบิดรูดนะยำเฉิดคลาเลยในสักเรียนมันจังจิตออกซิเลตนั่งจานก็มีอากอหน่อยช็อกโกแลตยำเฉิดไปก็กาวกาเจียกรอบนั้นกรอบกรุนกระเรียนได้แต่เนี่ยยำประมาณก็มันไอได้บิสฟินิชบิสฟินิชตรงนี้เนาะคิวคิวสักทีเพียงยำจานตีเต้าบินบินจะออกซิเลตนั่งก็มีตะกอแต่ว่านั่งมือมันเคยได้อารูบามือเจียมนั่งขมายหาไอ้ยำดังนั้นนะยำข้ายำตายจาน ก็มีอันหนึ่งได้ยำตายจานเหมือนแม่แต่ออกคลิปบางคนคือหนึ่งอาจจะมีจำนวนตู้ใช่ไหมบางคนแม่เนี่ยน่าก็มีครูนักเรียนได้เพื่อเหมือนแม่จังนี่เป็นติ๊กเนี่ยแต่มีนั่นอาจจะยำตายเฉินไปแต่ก็อาจหรือก็ยำอากรอบทุ่งจิตมันจำนวนเท่าไม่เหมือนแม่แต่อ้อยนะน่าโดยยังกรอบสลายได้กลายนักคลายำคลาเขาเป็นเบียนจิตออกซิเลตจมูกจิตไอ้นั่นก็อาจได้ยำเฉินไปที่เหมือนแม่นั่นมันจำนวนเนี่ยทดกรอบทุ่งจิตอันนั้นนะ ว่ามันแม่นพวกมีมีนจิตอ่ะออกซิเลตมันมีตราอ่อนร้อยมีอาจปันไตละอ้อเนี่ยด้วยกรอบทุ่งจิตอินทร์กรอบสไฟจันตีกรอบออลมันกรอบในสกนิขมายยิ่งดังหาไอ้เนาะด้วยกรอบแก่ฮาวตาไชสนัตไอ้นะด้วยกับวอลนัตด้วยกับกรอบสไฟจันตีกรอบไอ้นั่งละอ้อระวิ่งได้บริเวณนั้นไอ้ปันไตมันนิคลาเนี่ยมันอาจมันจังจิตออกซิเลตนั่งอ้อแต่ก่อแต่จีกรูแต่วิ่งอันนั้นมาปนกันเลย อันนั้นมีจิตวิทยาไปยังยำชั้นเป็นปัญหามองปนกับภัยของการทำมันจำนวนตู้เนี่ยนะเธอไม่มันเนี่ยการมองเรื่องเนี่ยก็เขาเรียนเหมือนโดยคณิตโดยล้านที่มันเรียนครบมากยังไง
tôi chỉ lan nâng mạng mẹ sẽ còn đâu ta khổ đại bản thân còn là tích kiên nhẹ lan để thọc thọc lan chả ta bản thân ngài lấy mùi tiết đại rốt sầm khăn mùi tiết để nhầm bùi bà rõm để kia sạp bằng dù dù mùi kéo lại liệp lùm bé nhớ mong mong bố nhầm gì đây nhạc đôi lột mùi chú mùa thả Steve Jobs lột nâng bằng cách à mobile phone nhẹ còn đạc cái nhạc bằng cách mobile phone lột nhớ cứ còn miên lưu rõ cao còn sạp đại xa tay lùm bé mà hà đi chùm bè mà anh ấy không đã liệt lùm bè nhớ nó đôi lột nạc đã ra con mùi là bấy à Patrick Swayze có con là liệt lùm bè là hốt ông hà lùm bè còn sạp lại anh ấy còn mùi này cứ chư phu rồi biết là liệt lùm bè đi bia và hai chị đại cái là chư phu phóng chư đừng chạy kẹt lại nâng mà anh ấy có sầm khăn mùi này chạy kẹt không tham chạy chư chạy kẹt thì sao rồi anh ấy cũng nói anh ta nâng cái này vì mình chư phu phóng chạy kẹt phóng bị tầm nhẹ tầm lâu khi tay mà chư để chạy kẹt thì tay anh ấy rô ấy sạch đông lực khó tầm lâu thọ kích như nó mong muốn nhưng chạy ao vô cái là mình tầm nhẹ tầm lâu ai rô xin giá nó mong muốn chọn trăm bỏ tay chạy mưa đòn tiền làm gì mưa đòn tiếp mình ta chuyện ấy à riêng là liệm cầm lầm pé đi cứ tha chuyện ấy bị plim mà chư plim mà mẹ tịch mà đòn tịch đòn như chuyện chỉ cái hết nữa là bốc nó chư khăng mà chư khăng hết dương chập làm hầm phù hầm ấy nằm chụp nằm trên pé đó chập làm hầm phù mình chọn làm phù chở nè hơi sầm khăn một phát để dân cua chặt đã nó bị chư phù nó bị bọt chư mà mình chư khăng mà nghĩa là mình chầm lấy à để mũi nó cứ chia rốt xanh là liệm cầm lầm pé nhá mà phun bọt chư mà mình khăng nhông nấng lúc cầm mình chầm lìa hà đá trong uất được uất đáy nó na anh nó cứ là liệm bay nha cua prong bay nhát bay nó sầm khăn na cua tay bay nhấp tới chụp bay chạm mình đến nó na mà anh nó kêu mình chụp tầm tiệp bẹt thùng cạ lấy thôn được sán nó hai môi tiết cứ ở làm lìa hà mà hai mũ bật để mũ mau miên khăn hai mũ bạc làm lìa hà trong uất được uất tay một dương mơ kẻ chip cho là bao dương bay đối đa lươn kho chiên thon mà làm đa lươn chiên thon mà làm anh cứ chia rốt sầm nhà mũi mà bồn anh mình mang thêm thao riêng thôi bị chậm đất riêng khó đằng lớn nhưng phải nhập chụp bị chậm lắm ở toàn cây bị đứt rồi mình tìm cách chụp bị xếp bom phổ để ai mình đặt phim tàu chụp bị chậm đất được có ngại cái tiếng được có bị tìm pet rồi bây giờ lúc thì nhắn hai tim mũi tiết cana lệ lồng pen cứ dưỡng tám sọ cả lâu à anh nó mũi dài lồng pen cứ chỉ cần lại mũi mình trong với chè quay sai thì lồng pen chỉ cần lại mũi mình chành chít bị crom mà crom cứ làm ria ha mà làm đi khăn làm đi chít bái đừng làm đi chít sạch không lồng bay nước miền côn cao sài ca mới kia lịch ca mùi kéo co về mỏng co mùi được nóng á co thông được thật lồng bay nước chỉ co quen mùi không nước miền côn co mùi lắm cứ chỉ cao sài ca được kia lịch ca thì hạt tissue không ai dính cao sài ca cứ chỉ cao sài ca từ mùi vậy cell đó là ông lấy không ai dính bọc lại thì hạt tissue với cả kia lịch ca mình cứ miền cái này nước bằng cát insulin nó insulin là bên cho chết có nó lươn cả mọi việc phun nó không chiếm mà cả mọi cát trong nó tái mà đang mùi đang chắc mà là cana là miền tây hà đồng pen là lý ái đồng pen chư à thành đồng pen cron chư à để cho anh ấy để dùng tây hà chập làm sọ cả lô tôi gọi là lý hà đồng vậy đó nâng hai cái này dùng pa phu dùng những đang chư mỏng pa tao chú pa tích chư mỏng hơi mù là hai tờ vinh anh ấy mù là hai mình chuẩn bị bật tích để cho đã trong giấy về bên trái cái màu mà nó màu chết đọc nó mà chết đỏ trong trong rô bê xoay xong lúc xoay mà chăm được rồi bê là dương mùa là hai nó cứ cái tam đá mới cứ phụ nhạc hộp sổ ra chán cứ miền bánh hà là liệt đồng bê nha hộp sổ ra chán mà nó nâng bánh hà mùi và tí bí bị ai chết đai đây là bí dương bé cắt cũng có bé dưỡng nó không bù dưỡng nó đầu mùi hết mùi bị ai pha pho đó lùng pe những công việc thừa ở những về liệt này nó mùi đã nó cứ chỉ riêng cầm nó nó cứ nhẹ ai cái thứ khác biệt cả đấy tai rốt mùi tiết hôm nay chúng mình đã tham với cả cystic fibrosis nó à rốt nó cứ rốt mùi này nó nhưng mình đã phê mà nó tục lưu bị chậm được cho hai rốt mùi tiết cái thà dương miên cái hào thà kêu nấu nóng lùng pe như nó anh nó có ai ông mẹ cùng lấy cái gì cho làm cô là không phải mặt dương có ai mua là hai mua thua giờ liệt lủng bèn đài mà nắng đó tại dương cô thông biết rồi liệt lủng liệt là liệt rồi liệt phải mặt dương có ai tập phép phó là liệt lủng bèn đài mà mùi tiết cái này dương chiết calcium lang pe trong không chiêm dương nữa để xa tới có một cạn dương này vía bằng ca chết ở tai rói nữa chết mình giang để mình chia lại luôn như vậy đa má nữa nè bên mình xin lá mẹ cái này computer mới bằng đa mình xin đa nữa không à có một cái gì ní
bằng cá chết sai rồi chán bếp cho ai dân là hẹn hạ mù mau ai nhọc gì ai bình nhập nhập này làng cả láo nữa cả bộ có nữa tiếp bếp cơ viên đi anh ấy cả nằm bị khu bếp vì ai miền tăng hạ thu ai lùm liệt bộ viên ở cả lùm bếp đấy để xa tạch chết cao số bị khu không chìm chắc bằng nhóm nơi khá nộp bếp thông mà nói thì cái chập đam chạch bồn chiếm cái chập đam mà chết cao số bồn chiếm miền bị khu bếp ở cả khu bếp cái chập đam xong sáy rồi lùm bếp nha đại xa chứ lấy lùm xa ta ai một con mặt cả này này mùi tiết để sạc trong chim là bao nhiêu miếng chiết khăn nhặt cọ bị giang cao tài glycerin đó là nó có ai chuẩn bị làm bệnh này mà những trên chuẩn bị bom bồn đạn cholesterol bây giờ đang ta cholesterol mạnh ta cholesterol riêng ô ta pram chiên cái lọ tôi hạ thô thô cholesterol cholesterol ta có bột trộn với chân ta pram chiên à nó mình bật đi mình chia ra tập phong mỗi để dùng ta cua để dục cho tập đạn nhưng mà bom bồn trong xu ông pi ra tập phong chiên không ao dục đạn o màu đạn o đôi mà ngày nay nó xong mấy màu tràn sạc lắc màu khi nhóm phải vô lại cho ba lẻ màu không thà bánh ha để chiết cholesterol nên dường khơi ta ô trong cọng của môi tập phàm còn đó chả phàm lo mình này chẳng dường trâu mơ bị phịa khi nia môi môi thật ta chiết tim môi cholesterol là cọng miếng pì nó miếng là LDL nó cúp bê ọt lo tì vì miếng vòng vòng bị tật cúp lăng pì lăng bay lăng bún ọt lo này cọng pì cọng môi cả lá lo chúng tôi không chịu chặt đau cầm cái nào, rồi trai đi trai chẳng được kia, ta lướt bay lướt buôn ăn lò này, anh ta tràn tít ai để liệm bệnh này, nó, hai trai đi trai tràn tít còn lò này, mà hai mũi tiết à, là ó cứ HDL rồi nhá, cái cho bạn lướt bị tí căn lò tiệt, nó, anh đang chẳng thắt toàn mười thằng bay nó nghe, hai đó cái trai kia tiết à non à non cholesterol non à cholesterol ní nữa, cháu thừa ratio cái nó, anh đang có miền mũi tiết, ta tràn tít còn lò nói đó. Cho nên những bột tấu khi là chất tạch bằng tay ta bất ả lo vì tích ả cọ vì tràn tích khi là ổ bằng ta bất dương ả lo nó mới nói cholesterol to tay vì chạm nên phải dối dương nó còn mong khi mình chui phải dối bởi vì chạm nó nên tế lắm quạt ở bên tế cả đó mình ấy là ổ mình lo còn gì là bằng đằng ấy nhưng mà còn là bột bế nữa nâng ạ nâng mùi ẩm phí cholesterol để thua ai là liệt đầm bế nữa nữa để xa lại cái xe lại cái bột bế đứa có mùi dương là liệt là xa mê rô cho nên mê rô mùi khá thua ai là liệt đầm bế nữa anh nó còn rương mùi tiệt đài và anh nó trái mà hari đồng bay bị bạ chia nhưng dây tích mà hari đồng bay thì cho hàng tích thì cho nó nhưng mà mình chọn anh bằng bồn dục vậy nhá chống mặt bệnh nhà định muốn đọc tin đọc cả lá nhưng mặt bệnh nhà bệnh chụp bồn bằng dục vậy hay bằng bồn ngày đó bằng bồn tam đan không tam đan sk media bật tay tam đan sk health time form mình được tiết nhóm nâng phát đô bị sk media cho sk health time mà bây để trong phần đầu nó xua bom pháo để chọn mưa mà đón tiết đấy, cứ ta không SK hai thanh ớt đại ấy chạy off, cả bây cái này đầu ta nó cứ ta nó sọc cái phết, cả mùi cốt admin on cam nó xoay đại tiết đấy, làm bây giờ để sao bom pháo chọn mưa thì ta mà khai môn, pi khai môn cả lá chăn môn xua rộ, à ra rộ tự động ấy bom pháo của vẫn rộ khởi, cả chỗ SK mới đi tràn bị nó bon cái thân phong bon đi bon nụ cụp giáng bom pháo rộ lăng vậy, nói SK media SK hai thanh chẳng này là khi mà nó cốt là sau khi mong phụ chọn rau lươn à chọn là ngầm bị rốt ấy mũi cái là ra rốt mà hai cái phép phúc phúc rốt khơi mà chọn rốt rốt tức ngôn phán rốt khơi dàng lươn chân tự với những bác mong phụ cũng thích follow á còn là check follow bởi mong phụ ổn tí mong phụ ổn trai để cái check computer ổn đó nhưng tạm đán SK health time mà nó khi bằng cát mỗi bằng cát nằm bấy sau khi phép là ngay phần nào cái đó mới để xa tới nè tạm đán SK media có chán hay chọn xu sùng lúa vẫn có đặt SK Media tờ lấy chọn bỏ tờ vĩnh mong bốn tám đan SK hai tám tấu nơi tờ tám đan từng pi SK Media còn nhiều gì pi rương bòn tiền rương xây xây rương xây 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 như nó vô bài ấy đó tại SK hai tám cứ tờ sọc cặp hết sọt mong bốn đan chọn đang tờ sọc cặp hết ba tờ khơi đang tờ khơi mong bị sùa rộ đó nó mới mong bốn cùng pi tám đan chào follow SK Media hai tám là bay sùa tờ là cốt đó nó mong bốn chấp đam đã phải không mà khai pi thì em phát đầu tới cùng một pro nhưng liệp chọn phát mong bốn đang mừng đây chẳng những cái SK mày điền chẳng hạn ta bằng phố không cả là mong có những phát đồ ấy bằng phố cứ tạm bằng phố lắm tức cứ xích là món cứ xích tức cứ phát đồ tức đồ là hồ ra là vậy bằng phố xua mới lên nhưng mà chẳng ai bằng phố bị bạn rô nó mẹ khuôn hiếm toán là rô có bị bạn rô nên bố bị tràn tích được xóa của cô còn là rô xa đáy trương mùi viên đó là bởi dương tạm một mục tế sắp tạm xa đáy trương thế bị xua rô cả và còn là mùi clay ở mùi vế nhé bọn nó bỏ khuôn แล้วมาฮารีลมแปงแต่สำคัญในทิมทานเนี่ยมีนจิกเกปิภพโลกแหละแล้วรากรมีนซีรอบเก่านั่นนะเดือดดินรอบเก่านั่นจังมองปนเตาประหยัดมันติดนะยังจูนดำนังสั้นให้ไงนาจอกดังนั้นผมยังเยียกบักบานเยียกคล้ายๆบางท่าจังบาน
không phải thiên đạo bắt cái ca chư phu thành muối vậy, mà chư phu thì mình tràn một cái bông bông dưới này, là bây giờ dưới này anh chư phu đi trở lại nhá, đôi mưa mưa này tì sập tiết hạ đôi chuột cọt ra bờ thà rốt nhàn chân chết, ê anh cô mình phải phải mẹ ta chư phu để sang nhắm ấy kho, ê bà chư phu để sang nhắm tập bãi cái bằng chư phu, ta đào chân chư phu rốt sinh nhàn chậm lái, cứ tay tay chịu mình chậm được ta, bơ mình chậm lái thế, anh ấy đi chỉ đứng thò mặt đà đấy nó mà, cho mình chui ao rốt sinh nhàn tập lâu rồi, ha đi cầm pèn. Cứ chư phu đôi kia được ai mà bây giờ chư phu khá ngum nâng nâng ai ngum nâng nâng ai chúng nó đi đánh nè nâng nâng ai mà hai chị sắp lại càng lừa bọn phu đang lùm bay nằm lùm là nó còn plau như này nói một lùm này mà anh nó nhận rằng hai ca chư chấp nó bị chấp làm riết bà nó đang chặt cây thật tiệt mà nó chư hai chỗ đây bị chư bạc chư bạc vẫn bị chấp làm riết chặt cây như khnong dữ mà chặt cây như chặt lòng khnong riết bạc chặt khnong như đi chư chư khnong chỉ chặt cây, thà chặt cây các bạn tự nhiên mà nó bạc thẻ nó cứ chặt cây, non dữ nó, nên ăn chưa tới được đài. Hơi đây xa đồng tiền chỉ cần lấy đồng lìa ha bằng cách chít chít on jam đồng lìa ha bị thua ở dưới được hao pu mỏ all pu, nó đôi chừng ai nó ngay pin nó ngay, hay hao nó ngay, đây xa đồng tiền thì hao mẹ, hay chọn cuốn đừng cuốn được thế này và mua hết bị bán nó đôi thà mình tiền mình đăng cả mua hết ít lắm, mà hai đi đồng tiền đó ắt đằng. Chúng chỉ phụ tư sử dụng cho nên ai phụ tư đấng vâng ra vật chia xa còn nơi mình chứ bà này tại vật chia xa dù khơi mùi tiết pi pi bay mùi hai cái thang phụ nâng ai tiên mùi tí tí cứ nẹ chụp bà rây nó thì tam đàn mà cứ phía chở nẹ ca đấng cứ là xa chụp bà rây nó đôi chìm xa xô ra còn nâng ai đấy nó mùi tiết đòi xa tới những thoát nhưng mình chỉ là thoát nâng đó cứ chỉ phành hà mùi bằng ta mà hà rí dạng chả là mục hai ruột trả nó, lời chiêm cái đấy, cái đấy, lời sai sai, dừng thoát lực cả lố. Mó, cái rồi mà bì em ai nâng tiết á, à cái hà rồng bò từng ngôn tiết á, mong bốn, hà rồng bò từng ngôn tiết á, tại cái bố bếch bì mình phanh hà. Chẳng dừng thơ mách ở cái rồng, mà phay tí cả đọa xe bà môn dừng cháy nhá nó, từng ngôn cháy nâng cầm bố côn nâng cầm bố hắn á, thơ mách ở cái rồng mà phay tí cả đọa xe bà môn. À nâng mình ấy, ta cầm nó bà mấy cái rồng dừng xô mấy, mà nó nó là oi, nó bao bọc lại đằng lại mình chứ mà dân thoát, bụi, rồi có đằng mùi hát, rồi có chuột bà rấy, rồi có sầu ra mè rấy, nó cứ phía chán thưa oi là địa lũng bé, rồi có mà hà đi đằng bé, bao bọc trăm cả lại mình tích, đằng mùi hát á, mà thà bao bọc là ai chọc làm tòm tới tới, cứ vía, mình ai mình phanh hà, mà hà đi đằng bé đài, và cô để chọc bánh nó gói, mấy năm đọc bánh nhạc. Nhưng dân mùi tiết cho phô khách bao bọc mình vô làm bì rướng, rồi liếc, phổ biến đọc này dân trẻ tha phổ biến đọc này tam phật mẹ này phổ biến nó bị đọc này tam bị cầm nạn mẹ nhưng mà chấm riết bảo dân mình tách không phổ biến là bảo dân pi dân nơi tiểu ruộng tôi tập chạy cò ca nâng cao sẹt ca dân mình muốn chặt chạy khnề cao sẹt ca muốn muốn bị gen máu nọ gen là bảo ai máu vì máu bị cao sẹt ca cái miền này thà mấy chỉ vật bỏ rác chỉ mới mấy chỉ vật để đi chụp khnề cò ca nâng gen vì mà ai bị bốc máu nâng cái gen là mới mới bị miền sảnh nhà bị sập có sẽ cả là gen nào mới chính là DNA nào mới từ bằng cách này cho mô tế chia nó có phép phổ biến đấy nó đó là gen mình đi từ phổ biến cho vì ta bằng cách phổ biến với cách phổ biến là cứ chia mà đây là phúc phổ biến để cho à cái này nó cứ chia mà đây phúc bọt phổ biến cho hơi bán chập đó bằng cách chia phổ biến thông phổ biên tu ra chẳng mà cái này nó cứ cái này tập trung nó cứ à môi từ phổ biên tu mà bị lỡ à môi phổ biên thông là chẳng à cái này nó cứ chia mấy ở phục mặt đá rồi bỏ phổ biến tàng pì ở thôn nâng ở tuổi hay bên đâu nâng ai dân cắt đi chào mấy bờ cát máu viêm bị chìm phục mặt đá dân ở đào viên lên thứ cái chứ bên đâu nâng ai tại bên đâu nâng ai dân ai miền bành hà ấy bành hà tại vì mê rô chỗ không nâng ai crop thôi nhỉ chết ai sạch chỗ không tới vì thua ai rồi liệt tới vì tới cái hai rồi liệt phổ biến khai tham ai những tam phổ biến đọc khai mạnh mẽ để phổ biến nó bị đọc khai tăng bị cầm nát cứ bị chìm lại phục rồi bỏ phổ biến rồi bỏ dương tàng pì nó là cái dân cua đang bị mất tại dân phổ biến đọc khai nên bây giờ mình phải dắt để thi cho việc cứu thân ạ đòi chỉ vật nữa nữa nên chỉ phải xây nhà sọc sai chồng cái dân ai rất tập bền toàn nữa mà cái đó phải là lý thò mặt đá phim phim đọc cái chuyện là chùi toàn nhưng mà dây cho rồi mùi bị mùi mi mà liên nhẹ khó này phổ biến đọc khai là lý với chuyện mà đất đang mỏng steep nhưng mà dây bị rốt sinh nhà lâu nữa tại vì ai không mùi mi mà đo mà liên đây cho nên thọt nữa thọt vì mình pi chậm này anh ấy hiểu dây từ đường cà bật mùi cứ chỉ cam phết mà, nhưng từ ultrasound xong lên tấp, bật cót chỉ cái lại nè,
bật cắt chỉ là lực này. Quan tài chôn ấy dương tập X-ray có khơi ra bộ đầu khai này, cái lạnh khai này. Tại bởi dương tập MRI, nó cứ khơi chậm nấp chật mà bộ vị cái lạnh khai này cho mỗi lần bộ viên thông bị chật chọp khai cắt chống đó. Chật chậm nấp tôi thọt mà khơi à MRI lắm, chôn ấy mình mến tới cái cái lạnh bộ viên, là liệu bộ viên khai này, vì tới chia rộng mà dạng gặp diverticulitis. Diverticulitis mình này là bộ viên thông dương, nó là bị miền phong, để ở phong phong bị phong, phôi, để xa tại dương khai mình sao nhằm bằng lại vì khai mấy chắc. Rưu mô kỳ nhằm tràn phí, cầm rõ tích lấy khai vì ta bộ viên thông dương việc đi ta active phí, vì mình sẽ cầm phí phí, vì thôi phôi. Thôi phôi để ở phong phong dương phong, và thôi phong phong hay phải lên miền phong bên bên, cho nên về phôi. À cái lãnh phôi nữa, cho nên về là liệt. Lấy miền mùi miền mà liên nè, nè, cho nên dương từ ao từ sau có X-ray tấu ấy à nè nghe chạm được step tấu cửa nè nghe từ bây giờ từ chỗ đấy bao quá từ tế mà là sao từ chỉ liệu của viên thống ấy nhá lại nói chỗ đấy ai mà lái mình gì thôi chỗ đấy bị chạy đó dương scroll bị chạm đất ai chỉ tay khang MRI nữa à khang thọ nữa dương sàn hàng lại mình bệnh về hết á mình khởi cái dương liệu tam sao tới chi đâu à nè nó bắt được du du cái bệnh nhà X-ray của viên thống đó à đại với tất cả là gì nó chẳng giống như gì đại công năng và nó chưa phù đại chứ bố khóc chậm lại cái kê đài nó mùi đài lên dịch bộ viên là viện bộ viên khai như vậy tao bị chậm đất cận đăng là viện mạnh mà cận đăng cái kê là liệt năng cái là liệt khăn với chú chọc bản tay hơn chú chốt cho nên mình tu nước ăn thì thế nào cô ta bàn tay bị chậm đất một kia bị chậm đất bàn tay nhưng mà đăng lục nhạc phải như cua rọt tập bẹp dạng phải nhạp ấy nó một ngày nó sẽ tập bẹp bị chậm mình đất để khi mà riêng nhục nít có đăng làm bây giờ chỉ biết tập toàn bẹp bị lý đấy có ai phải hay là bằng ấy nữa mà nó thật thì trao cá bồm chim dân mơ ấy vậy chẳng ấy nó thì trao mơ chim là bao dương thì trao mơ chim cái là chim so là bao dương tiếng đó nữa hai cái vô tức nôm dân mơ ấy là nó cứ chỉ rừng và chạm lên tại sao tái cứ thá kế và chạm lên tiếp bôi những cái đằng mà cái đằng cái tiếp tấu đó là tiếp tất cái đằng thật cái lại nó dương chư chôn ấy vì ai chư cái lại nào cái đằng ta muốn bóng chư nó cần đá đi lúc tôi càng cao càng chơi càng xa mấy nữa cái đằng mà nói là nó chụp ở vị trí mình đang tự cho nó cá tiếp phù dương phần tay bị dương chụp phù khăng chỉ bị xe cái đó khi cái đang được chụp càng sâu đậm nhưng mà càng này nhớ cái đó càng nhìn chăm phải là càng sâu đậm chắc tới bây giờ dương chưa khăng hay chăm đang muốn được bốn chưa hết phần tay bị rìa ba phần mà phù hết nữa hay trong cái đào khuôn cái đào ấy kia làm cái nhà phải nhà chụp á tầm chỉ bị dạng lươn mà ấy cái ta rốt sinh nhà với hiện pháp rốt sinh nhà thì cho nó chuẩn dễ rốt sinh nhà bằng nào ấy cái ta phải chư mau bớt một phim mau ở đằng khối nên bớt máu mau bằng nào ấy nữa cái là chư hết cho nên muốn được bố chư hết bạc muốn được bố cho nên chư và man mau hết bạc từ mình chỉ biết xét được trong thanh là chư càng lại càng cầu mà nữa càng làm cầu mà là những chuẩn bị mạnh mẽ nữa là trong sáng sáng cứ càng phi chán cứ lại làm nên phổ biến cái đó càng càng cầu càng làm được ai hai chư nó cứ dương là mua sạch đông nó khắp nơi càng xanh càng cao nó anh mà cái chư bạc nữa bắt đầu mà tiếp bị chạm làm riêng nó là áp sập bỏ nhớ nó là nó một người bị chạm rất là nhầm chưa chưa mà riêng tao bóng phố tao mấy phải nhập tao toàn bị chạm rất là nó cái tâm tí bè thống ấy nó cái chạm làm thì chút lắm riêng mặt đó sập nhớ nó mà nó có bài sập bỏ nhớ nó rồi bạn máu cái sạch mà sạch hay bắt đầu mà tiếp chọc được phải cao mà khăng sâm là đá phải cho khăng phải khăng cao phù hợp bao nhiêu mà hai mình tinh tiết tấu khăng tay chứ khăng tấu khăng tấu à khăng tấu khăng tấu là hốt đó còn là ọt đi cái chữ này cái ọt chữ cái là khăng đi mà cái đắc cái chữ là khăng đi mà đa đi cái trong mà đi chữ mà anh ấy bảy hà phi chán cứ phổ biến là đi phổ biến cái này nhá mà anh ấy bảy hà đó hay về dân thư sạc cam mà phi cho là na ấy mùi cái chữ mà à nó cứ phi chán phổ biến lấy phổ biến khả năng nhá, hay chưa đừng là tôi tôm khăng luôn tôi chuyên ấy mốt nó chuyên nó khăng à, chuyên ấy bị tích tóc khăng mệt tên mà có út rồi cái chong út, chuyên ấy rỉ rú, chuyên ấy ăn clean máy, đôi chấm chấm đi muốn làm mấy chấm làm miếng cầm đáo á, cái đáo ông xa lá nghe, xàm vào môi xàm quơ xàm bấy á nó, hơi đi ta chong nhẹ để tiến đó, à nó trong sao sẽ phổ môi máu cái mình đặt thằng ấy cả lát tập đi thằng ấy tập bay thằng ấy thằng buồn à thề tập bay thằng ấy bị chấn thề là liệt khăng chư đau khăng bấy nữa nói bay buồn thằng ấy đó ai thề chứ mà nhưng chuẩn bị phải bệnh giáp anh ấy ao chiêu rốt sinh nhà ở đằng bụng bám bánh nữa là ngài đang cứ bệnh nhà mà cứ thá
dương bệnh nhân từ bệnh tim bệnh mà nó phụ bệnh nhân bệnh chưa dương lại nó từ bệnh tim bệnh kịch theo cách hiện bà là bởi ta là điện tích tôi kịch đặt tham sát nó mới bảo tới kịch cắt dao mà phổ biến cái này bảo tầm khám này à phục mà nay là bảo phổ biến những người lên mình sẽ cầm phía khoản là nâu từ một từ mất bàn tay mình thoát bệnh nhân một là một đó là cha tới là dương phổ biến mình đọc cục rồi nó bị tai chạm mình bàn cà với như là bà nó dương trong cắt dao cả bà nó bị mình tăng hại đấy mà là em cũng ở tục du về tập bệnh buồn ngày rửa tết tới vì ăn tại nhà thôn nè, hồi dương nhâm là bo, lại thua ở căn là thôn nữa, năm bây giờ dương là địa phổ biến cái này nữa, là bo lại thua ở căn là thôn lăng kim sơn nhâm bo khăn, là bo khăn là bo chết soi chán nữa, cứ thấy được bao nhiêu shop miền đảo gác chán đi, từ rồi từ ấy thua tục khăn là khăn đi, bo mà hôm qua là cái thứ hai được mặc đồ nô đi xây xây để cái sẹp sẹp nữa, hai anh cầm tay nhà này, là bo để bằng cách soi chán, để khi mình chuẩn bị muốn để chết soi chán để dương nhâm biến á. Nè na đại sục nít cặp à sập đại mình hỏi cặp bạc bí là sập đại dương so so cần mai mình hỏi sập đại nấm thì thuộc bạc tất cả đặt trong cặp phong và dương nhắm á chả nhà nhắm tới phong chả là mỏng đa sao lắm anh đứng một mình kiếm sponsor cho anh phong chỉ biết là broccoli là cắt na dương là bị cắt đầu dương nữa anh đứng cứ bằng cách sao chả là mà hay bực gì tới gì liền từ tiền từ chắc đi ta dương nhắm chạy thao chạy có sa phong á nó nên cần đằng này hay bây giờ nhâm nung băng nung ấy cả đai nung băng còn bị chia cái hàm bị chia sợi sợi lấy à người ta nén chuột ấy á chia nói thưa giờ mình xò đặt xò giống nhà nam nhung băng tay đặt xò sợi được chưa nó vừa mình chia tập bài cho này kia đó nữa là hay là bọn này nhâm mình cường cường cho ra được cả cari chu cường xây xây đặt vài xí chén còn mình tành hà là nó đặt tới cứ vừa để liệu phổ biến cái này bóng cứ cần này thằng ngôn à thưa tục như mà nhà nhâm sra cà phê sra cứ thưa tục này là lần này đó mà đội mùa hai nhưng chuẩn bị bọn mai mình thích hai ăn đó cứ là xa xe à rốn à phổ biến khăn này nhưng mình à thọ vì nó nắng đó cứ là xa mê rô chô hướng tới vì là liệt vì có các con cháu vì liệt tới vì các tụ tấu hàm tấu cứ bành hà anh ăn bà anh ăn mùi này đó rứ còn mê rô xây tiết đôi mẹn tầm mê rô bạc tử lý bà rô kè hàm rô mê rô bình nhà cái ai rứ xây tiết cặp thư ai là liệt đáng có ai đó nó mong phốn mà chăm tác dương ấp đằng này sao tôi bị liệt là mua hai đấy dương ấp đằng này chỗ đấy đó nè mình phân ra dương ai chờ lâu nhưng trong gì nhé cũng ai ai bị ai cả irritable bowel syndrome có biết nhân tăng hả chờ lâu bị bòn một cái này đang chăm đủ anh chụp chạy kho qua là máu anh chơi trong cả bòn bòn plem cũng mọi tốt lại chụp plem đó nè cuộc bạc cha lại khơi ấy trong gì plem mà bạn hai liệt thằng này đứng chỗ đấy để sao tại dương điên tế chỗ đấy bị ai đấy đó cái thai cái này chẳng để mũi dương rưng nó chọn nó phổ biến du pế đó chút ấy vì ai thử ở những bàn nhà là địa phổ biến khai đường lại đó bằng phần bây giờ khai đường mình đây tại khác từ đây khác thì ta phải hai cái ai mau bị miền mây rô ở cái hai tập câu nó không phổ biến như trên thế giới là liền đấy rồi có ai đọc sách anh mùi đấy đó ta phía ba thuyền ai cáp ý mà ta là liền khăn cứ cái thôi cao việc cắt xuống là cái chọn tinh tế cái chập chánh máu cái đề tế chọn cái xuống là mình đi bị đá bẹt mỏ đó lâu ở đây chọn rồi chia sát thì mày cứ pruy mà róm cũng ở vị thi toàn bị bả nhóm thuộc đang cao nạp cái tập thể lý à mê rô cái pin phổ biến có cặp da dữ không phổ không phù dữ nó cái trâu liên cái hao ta gastric lava liên hay ai ô trong ai phải vô tham sa mà tất cả những đó anh đang cái tham chắc mà tham bởi những đang rô sinh toán tại muốn toán bị phi bà lớn mình toàn khai mình toàn liên tham ban mình toàn thể bị lớn này là protomi nó bị xua cái đầu pè đó kể cả cho tới cặp tới chấp chọc mà bị đau cứ thay dương về và lâu đi tập thiết cứ về hai nhưng mình ăn thôi được trong chấm điểm ấy nhưng thật đầu liên bộ viên à về hàm mỏ hay liên bộ viên ba bộ viên tranh liên hay sạt mỏ mà nó đang đầm bầy như thế nữa nó bị chậm đất riêng trong chấm điểm cái riêng bị chậm đất bên ta bao phủ đắng đầm bầy từ đi về toàn về lý mình mẹ nói như thế nữa nhưng cũng mọi mười xa lắm là nào anh nói là phần ai mà hay một phần xanh thì dương miền ca chưa po chưa ấy bình nhập được cả dương miền ca việc cắt hói sắp tới mình ban mà chưa po lì dân thế có dân cua đó nữa cua thì chưa bình nhập vẫn phải có miền trạch đó mình sạt không miền thông nhưng là mùa hè ấy nữa là nắng có ai đó nữa là hay chuyện ấy dương ai rồi lì cả học không phần này po viên dương po dương miền trạch miền được phải học chứ miền cái học tạm peritoneal cavity cái học bị miếng mình hỏi nó bộ viên dưỡng tay không cặp bè dưỡng bù dưỡng về miền cặp bè miền bộ viên mấy miền pala nó ngá nó chưa đây bị liệt nó có chư đến á nó là haka để phía ba với thời thời mạch phía ba hơi
nó về cắt ấy hơi nó á dương tay nó kinh thì về về khay rồi nó khay bộ dương chọc cặp nó lực đây thì dương liên bộ viên cặp ra nó là nó tập kinh dùng đấy tập cả tham sao nên là nó cứ tập cả tay bộ mình chân tế nhưng còn là liệt tế ở toàn thi ở toàn lấy cái cắt hơi cho hơi mà ngay khỏi dương mọc ra tầm phải bốn máu dương mọc ra mình mà nó ở đầu dù này mà trong cặp này đây là liệt tao liên bộ viên thông tập con nhưng tập cả mình đi về bộ mạng thay vậy đó nâng ai mà anh chịu thông mà đá đấy nè mà nhưng trong về khay từ trong mình cầm bóng người ta anh tay tay cả về cắt hà anh chịu đứng thông là nhận ra thọc về cắt của biến thì chạm vào những đào sò lấy bằng kéo những tránh nữa nâng anh tục mà chạm được nâng ngày coi thấy anh vậy ba có thọc thôi chạm được thì muốn nữa đi cái điên thì muốn ấy nó cứ anh hà đại ca về cắt hai tay thì cái điên thì anh trong lòng mặt chướng cho cái chạm vào những mặt chướng nữa anh bằng mắt ca chỉ chạm bên thâm mắt ca chỉ chạm bằng chân là mặt chú nhớ nữa hay là muốn kéo nhắm bò để mình chỉ tập say được cả tích mà giang là bẹo mặt trên sưu nữa nè nằng nằm bay máu chân thì bẹt tới là kia mà hay cái tập riêng thực thực ca mình mấy ca phê thực ca thôn này mình mấy cái ao những đắng à còn mọi thực ca thôn rồi phê buồn được mọi tích mà những việc cắt nữa nè nên cái riêng riêng bộ viên đấy nó cứ bị chậm nên việc cắt kéo những đắng à ai nên cái phần phần giác riêng trong phim và một phần sân cho việc cắt hai chồng cuốn chồng ấy tiếp chưa ấy tiếp hơi lan cầm đau với chồng buồn tầm đi bền với nhà mà nâng thon mà đá này nó thì ai bị bệnh ha ai mình xa trong phổ biến về việc cắt nó nâng hai ca bệnh ha để miễn bệnh ha để xa tất cả việc cắt nó bị tích túi nha cầm ro khơi miễn bệnh ha tại những việc phổ biến để khả năng phổ biến hai vị thon mà đá xuống nha hai chi hàng xuống cầm ro miễn bệnh ha hai bị những miễn bệnh ha tình túi ấy tới phù hợp anh xuống tới từ chỗ bệnh chậm mình thon mà đá family những cầm ro này cơ sở những đó hai cao việc cắt nó còn xa mình tích túi vậy nó ngon để sao tại cao việc cắt nó mình tích túi vậy mong muốn nó